Re. Low, high-nya matiin, high-nya matiin. High matiin, udah. Low naikin, low naikin. Cek. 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 Satu ini apa? Syalom ma banta haganupan kuria na hinarga ni Tuhanta. Kurang semangat pe tangar hanami. Syalom ma banta haganupan. Isapa hanami homa haganupan kuria na hinarga ni Tuhanta, na adong i rumah ni bei, panorang on malas uhurta halani das hita bani sada momentum na indah, ai ma ulang tahun GKPS Cililitan na pa-43 tahunhon. Halani ai ase jorei haganupan acaranta, torih hita lobei dodingta slide. Doding na paduahon ai ma Pitah Holongmu bani Hasasapan ni Dosa. Ase pelajari hita lobei doding on tene. Pitah Holongmu Paluahkon Ahu. Pitah holongmu paluahkon ahu, ipardalahon Ham do ganupan dosaku. Angkap holongmu lang talupa manjalo surung ni holongmu. Sahali nari tangar hita, sahali nari jemaat ase dihut. Na i rumah pe tene, ulang lang mandoding. Tangar hita doding on ase boi dear holi hita acara kebaktianta. Sahali nari, tulang Roy. Pitah holongmu paluahkon ahu, ipardalahon Ham do ganupan dosaku. Angkap holongmu lang talupa manjalo surung ni holongmu. Masuk hita bani na terakhir tumang, ai ma doding pengutusan. Lagu na terakhir ai ma Goluh na ibagas Tuhan Jenges nin. Goluh na ibagas Tuhan Jenges nin, sada ahap, sada uhur dear nin. Susah ge sonang totap romban ijin, na rosuh ni Tuhan banta on. Ai panorang susah, sai dingat ma Tuhan hita on. Sai toguh hita Jenges nin. Sai tongtong saribai hasomanta hita on. Sai ingat hata ni Tuhan i. Sai pokut bai horja na manear in, na ipindo Tuhan banta on. Sai pokut bai horja na madear in. Sai pokut bai horja na madear in. Sada uhur tang sijengesan. Sada uhur tang sijengesan. Terima kasih. Horas, syalom ma banta haganupan. Kuria na hinarga ni Tuhanta na adong i gareja on, age hasoman nami kuria GKPS Cililitan na markebaktian i rumah ni masing-masing. Tarpuji ma Tuhanta Sitolu Sada in na totap marmudu-mudu goluhta bani haganup ragam ni situasi. Das hita panorang on padaskon malas ni uhurta bani Tuhan simada kuria in, halani domma 43 tahun iramoti, ipargogohi, ipasu-pasu goluh ni kuria GKPS Cililitan. Age pe songon na borat situasinta bani panorang on, ulang ma namin marpakurangi gok ni malas ni uhurta bani Tuhan siparkuasa in. Halani ai, palurlur hita ma soranta, padear hita ma parhundulta, pongkutkon hita ma uhurta, laho manombah Tuhan Naibata. Tema minggunta sadari on ai ma pasautkon goluh na rap marhadoharon. Songon na tema ni ulang tahun, marsitogu-toguan, sari bani na marhahurangan, pongkut bani horja na madear. Pungkah hita ma acara kebaktianta, ibere banta panorang saat teduh. Jongjong ma kuria, mandoding hita humbani Haleluya nomor 450 bait na parlobei pakon paduahon, irik masuk ma prosesi pelayan ibadah. Sihol do uhur nami Tuhan, pajumpah bohi pakon ni Ham. Sihol do uhur nami Tuhan, pajumpah bohi pakon ni Ham, sai roh ma Ham sonari Tuhan, godangi Ham hanami. Sai roh ma Ham sonari Tuhan, godangi Ham hanami. Pangindoan nami Tuhan, sorapi uhur nami Tuhan, sai roh ma Ham sonari Tuhan, podahi Ham hanami. Sipangindoan nami Tuhan, sorapi uhur nami Tuhan, sai roh ma Ham sonari Tuhan, podahi Ham hanami. Sai roh ma Ham sonari Tuhan, podahi Ham hanami. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Puji nasiam ma Jahowa, dilo ma goranNi, pabotohkon nasiam ma pambahenanNi i tongah-tongah ni bangsa-bangsa. Haleluya, haleluya, puji ma Naibata. Dodingkon nasiam ma Ia, dodingkon ma puji-pujian Bani, sahapkon nasiam ma ganup horja halonganganNi in. Haleluya, haleluya, puji ma Naibata. Marmogah-mogah ma nasiam ibagas goranNi na pansing in, marmalas ni uhur ma sagala sipindahi Jahowa. Haleluya, haleluya, puji ma Naibata. ma Jahowa pakon hagogohonni, pindahi nasiam ma tongtong bohini. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata sibere hagoluhan, pakon Tuhan Jesus Kristus sipaluah ampa Tonduy Napansing sibobai goluhnami. Roh do hanami marsombah, laho pasangapkon Ham ampa mambere uhurnami, laho manjalo hataMu, ronsi manggalangkon haganup goluhnami gabe puji-pujian hu Bamu. Mardingat homa hanami bani haganup holongMu, panramotionMu bani kuriaMu GKPS Cililitan na marulang tahun pa-43 tahunkon ibagas panorang on. Tarpuji tarmulia ma Ham Tuhan Naibatanami, jalo Ham ma parsombahon pakon pamujiannami on. Amen. Mandoding hita Haleluya 408 ayat 1 pakon ni 2, hundul ma kuria. Haleluya, puji ma Tuhan, pasangap marhiteihon gondang na lainan. Haleluya, puji ma Tuhan, pasangap marhiteihon gondang na lainan. Irandu inggo na lurlur homa tangan. Dodingkon ma doding na baru. Dodingkon ma doding na baru. Puji ma Ia bai hotap ni na i babou. Janah olopkon ma riap marmalas uhur. Sai tarbarita bahen goranNi, gok halongangan ganup jadi-jadianNi. Puji Tuhan, haleluya. Marmegah gok tarima kasih do hita, halani patupa Tuhan banta 43 tahun GKPS Cililitan. Tunggung tumang do Tuhanta. Puji hita ma Ia humbani lurlur ni soranta. Marmegah gok tarima kasih, halani ganup pasu-pasu gelayangNi, hubanta na totap sirsir tong mambalosi. Tunggung tumang do tong Tuhanta, Ia do Raja ni ganup sagala raja, ingon hu Bani do ganup unduk marsombah. Sai tarbarita bahen goranNi, gok halongangan ganup jadi-jadianNi. Puji Tuhan, haleluya. Martonggo ma hita, sopotkon hita ma dosanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapanami, pardear layak anjaha parholong uhur hubani haganup jolma. Domma ihatahon Ham ase totap hanami marhasadaon, manggoluh ibagas damei ampa marsihaholongan. Hape gati do hanami manggoluh ampa mambahen na so iharosuhkon Ham. Na idop ma uhurmu bangku Ham Naibata, romban humbani dear layakmu, sasap Ham ma panlanggaronku, romban humbani buei ni idop ni uhurmu. Pitah holongmu paluahkon ahu, iparnalang Ham do ganupan dosaku. Angkap holongmu lang talupa manjalohon surung ni holongmu. Gati do hanami manggoluh ampa mambahen na so iharosuhkon Ham. Hurang sirsir do hanami paingatkon hasoman. Gati pambahenannami, parsahapnami, mambobai hasoman hubani na hurang dear. Gati hanami mamakei hasoman, padaskon sura-sura ni uhurnami tumang. Gurihi Ham ma ahu, pansing tumang humbani hajahatonku, anjaha paborsih Ham ma ahu humbani dosaku. Pitah holong-Mu, paluahkon ahu, iparnalang Ham do ganupan dosaku. Angkab holong-Mu lang talup ahu manjalohon surung ni holong-Mu. Hurang ringgas do hanami mangapohi halak na ibagas pusok ni uhur, patoguhkon halak na ibagas hagalekon pakon pandolean. Sonai age padan nami dompak Ham, gati do lang isuhuni hanami. Ai mangahap do ahu bani panlanggaronku, anjaha tongtong do sonson i lobeihu dosaku. Pitah holong-Mu, paluahkon ahu, iparnalang Ham do ganupan dosaku. Angkab holong-Mu lang talup ahu manjalohon surung ni holong-Mu. Halani in ma ase roh hanami ibagas unduk pakon toruh ni uhur hu lobei-Mu, mansopotkon dosanami. Maidop ma uhur-Mu bannami, tompa Ham ma uhur na baru bannami, ase ulang inunut hanami mardosa dompak Ham age dompak hasoman jolma. Ipindo hanami on hu Bamu, ibagas goran ni Anak-Mu Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Pitah holong-Mu, paluahkon ahu, iparnalang Ham do ganupan dosaku. Angkab holong-Mu lang talup ahu manjalohon surung ni holong. Pitah holong-Mu paubahkon ahu. Pitah holong-Mu paubahkon ahu, iangkat Ham ganupan sitarononku. Ipasonang Ham malas uhurhi, seng dong hurangni. Kuria na hinarga ni Tuhanta, anggo isasap Tuhan panlanggaronta, ai ma tang pamberean na mangharga bani goluhta. Sitarononta na i tanoh on, lang dong bandinganni ai bani dosanta na dob isasap. Jolma madabuh hubagas dosa, tapi ipadame Jesus Kristus i hayu parsilang. Ai ma gogohta laho mandompakkon haganupan goluh on. Sipata sungkun-sungkun, bai uhurhin, hargani in ahu ibaen Tuhan in. Lang dong holong na songon in, holong na songon in banggalni, manasap dosanta, padameihon hita pakon Tuhan Naibata siparkuasa in. Bagas gok ni toruh ni uhurta, sopotkon hita ma haganup hadirionta, ase talup hita i lobei ni Tuhan Naibata. Sipata sungkun-sungkun bai uhurhin. Sipata sungkun-sungkun bai uhurhin, hargani in ahu ibaen Tuhan in. Lang adong huahap holong na sonin, paluahkon Isasap dosaku bai darohni, bagal ni holongmu. Huahapkon ma ganup sonari holong na solid. Roh Tuhan i marsik manaron matei mangkopkop. Pitah holongmu paluahkon ahu, biar lang Ham do ganupan dosaku, angka holongmu lang talup ahu manjalo surung ni holongmu. Pitah holongmu paluahkon ahu, Tuhan. Paluahkon ahu, biarkan Ham ganupan sitaronon. Ipasonang Ham malas uhur in, seng dong be. Saya mau mendengar jemaat Tuhan mengatakan pitah holongmu. Katakan dengan setulus hati, pitah holong ni Tuhan in dassa na boi paluahkon hita. Pitah ni holong ni Tuhan in dassa boi na paubahkon hita. Hatahon humbani uhurmu, pitah holongmu Tuhan na boi paluahkon hanami. Dengan tanpa musik, saya mau mendengar jemaat mengatakan pitah holongmu tanpa musik. Pitah holongmu paluahkon ahu, ikarna lang Ham do ganupan dosaku. Angka holong lang talup ahu, lang talup ahu manjalohon surung ni holongmu. Pitah holongmu pangubahkon ahu. Pitah holongmu pangubahkon ahu. Iangkat Ham ganupan sitaronon. Ibagas holong na humbani Tuhan, tangar anjaha porsaya hita ma hata ni Naibata, bagah-bagah pasal hasasapan ni dosa. Age pe gerger dosa nima songon bunga ni dapdap, lopak do bahenonku songon salju. Age pe gerger songon hiou hasumba, putih do bahenonku songon kapas. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap haganup dosanta. Halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu. Hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. refleksi ulang tahun GKPS Kecililitan na pa-43 tahunkon i tongah-tongah ni pandemi COVID-19. Merayakan hari ulang tahun adalah sebuah momen untuk mengenang dan merefleksikan kembali akan perjalanan hidup yang telah dilalui. Demikian halnya ketika kita jemaat GKPS Cililitan merayakan hari kelahirannya 43 tahun silam. Kita bersama-sama mengenang bagaimana Allah menyertai perjalanan GKPS Cililitan dalam rentang waktu yang cukup panjang. Dalam segala riak-riak yang terjadi, baik suka maupun duka, juga dalam pasang surut kehidupan bergereja, berjemaat, dan bermasyarakat. Melalui perenungan itu kita berharap kiranya Tuhan tetap menuntun, menjaga, dan menyertai perjalanan GKPS Cililitan untuk satu tahun ke depan dan untuk tahun-tahun selanjutnya. Momentum HUT ke-43 GKPS Cililitan memang terasa sangat berbeda dari sebelumnya akibat pandemi COVID-19 yang kini melanda Indonesia dan dunia. Selebrasi ulang tahun pun terpaksa tidak bisa dilakukan bersama-sama secara menyeluruh oleh jemaat di gereja karena harus mengikuti aturan yang telah ditetapkan oleh pemerintah. Tidak ada salam kasih, tidak ada gelak tawa, cipika-cipiki, rup manortor, selfie bersama, dan banyak lagi. Meski selalu ada sisi lain dari situasi pandemi ini yang justru menciptakan suasana kehangatan kasih, seperti kita dapat beribadah di rumah bersama keluarga. Dalam perubahan itu kita tentu merasakan kesedihan yang luar biasa. Namun haruskah demikian? Sebagai anak-anak Allah tentulah harus tetap mengucap syukur, sebab Allah tidak pernah meninggalkan kita. Dia selalu menyertai dan menopang perjalanan GKPS Cililitan sehingga tetap mampu menjadi pelayan Allah untuk menggembalakan jemaat-Nya. Kita masih dimampukan oleh Allah untuk menjadi pelaku firman di tengah-tengah kehidupan jemaat dan masyarakat dalam situasi COVID-19. Dan kita masih dimampukan untuk menjadi saluran berkat. Seperti tema HUT hari ini, marsitogu-toguan, sari bani na marhahurangan, pokut bani horja na madear, janah rihap marhadoharon. Dirgahayu GKPS Cililitan. Dalam situasi pandemi COVID-19, banyak kita yang merasa kehilangan pekerjaan, mata pencaharian, kehilangan orang-orang terkasih. Kita diliputi oleh kegalauan dan kesedihan. Tapi satu hal yang harus kita tahu, bahwa Tuhan kita, Tuhan yang telah memberikan yang terbaik dalam hidup kita, pasti akan menopang dan menolong kita, dan akan selalu membuka jalan bagi kita. Pujian kita angkatkan bersama, Dia Buka Jalan. Bagi jemaat yang ada di rumah, tetap fokuskan hatimu memuji Tuhan. Katakan, dalam situasi sulit sekalipun, Tuhan kita yang besar itu akan buka jalan. Dia tidak akan pernah meninggalkan anak-anak-Nya. Mari kita tetapkan hati kita untuk tetap berjalan di dalam kasih dan kebenaran-Nya. Semua akan baik-baik saja di dalam Dia yang mengasihi kita. Dia buka jalan saat tiada jalan, dengan cara yang ajaib dibukanya jalanku. Dia menuntunku dan memeluk diriku dengan kasih dan kuasa-Nya. Dia buka jalan, Dia buka jalan. Katakan sekali lagi, Dia buka jalan. Dia buka jalan saat tiada jalan. Jemaat yang sedang menderita sakit, di ruangan isolasi, Katakan kepada Tuhan, Dia akan buka jalan bagimu. Jemaat-jemaat yang sakit, katakan dalam hatimu bahwa Tuhan akan buka jalan. Semua akan buka jalan bagi kita. Percaya, Tuhan kita baik. Dia buka jalan di belantara, Dia tetap menuntunku. Sai di gurun ku temui. Langit bumi kan lenyap. Langit bumi kan lenyap, tapi firman-Nya tetap. Saat ini Dia buka jalan. Dia buka jalan. Jemaat kami undang untuk berdiri. Saat tiada jalan, dengan cara yang ajaib, dibukanya jalanku. Dia menuntunku dan memeluk diriku dengan kasih dan kuasa-Nya. Dia buka jalan, Dia buka jalan. Hanya jemaat yang bernyanyi, Dia buka jalan saat tiada jalan. Katakan dari hatimu, kita sedang berhadapan dengan Tuhan kita yang akbar. Kesulitan apa pun yang kita alami di masa ini, Tuhan pasti buka jalan. Percaya Dia menuntun dan memeluk kita dalam kasih-Nya yang luar biasa. Katakan dengan iman, di belantara Dia tetap menuntunku. Di belantara Dia tetap menuntunku. Sai di gurun aku temui. Langit bumi kan lenyap, tapi kasih-Nya tetap. Langit bumi kan lenyap, tapi firman-Nya tetap. Saat ini Dia buka jalan. Dia buka jalan saat tiada jalan. Dengan cara yang ajaib, dibukanya jalanku. Dia menuntunku dan memeluk diriku dengan kasih dan kuasa-Nya. Dia buka jalan, Dia buka jalan dengan kasih dan kuasa-Nya. Dengan kasih dan kuasa-Nya, Dia buka jalan. Pasti Dia buka jalan. Karena kita mengenal Allah kita yang mengasihi dan mencintai kita. Saksihon hita ma hata haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Porsaya do ham bani Naibata Bapa? Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Porsaya do ham bani Jesus Kristus? Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sada in, in do Tuhanta, na itubuhkon ni si Maria sanggah na belegaban, marhitei Tonduy Napansing, na manaron marpargit bani panorang si Pontius Pilatus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, manggoluh humbani na matei, bani ari patoluhon, naik hu surga, anjaha hundul i siamun ni Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in, hunjai mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Porsaya do ham bani Tonduy Napansing? Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na pansing in, parsaoran ni sagala na mapansing in, bani hasasapan ni dosa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Terpujilah Tuhan. Panorang on das hita bani acara khusus, ai ma ucapan terima kasih bani Bapa Sintua Jaberkat Purba na dob manyaloseihon tugas sebagai porhanger periode 2015 sampai 2020. Iontang hanami nasiam bapa age inang, i lobei on dodingkon hita, hidup ini adalah kesempatan. Anjaha roh ma nasiam pimpinan majelis jemaat, na laho mambere tanda tarima kasih ni kuria GKPS Cililitan bani Bapa Sintua Jaberkat didampingi inang. Hidup ini adalah kesempatan. Hidup ini untuk melayani Tuhan. Jangan sia-siakan apa yang Tuhan beri. Hidup ini harus jadi berkat. Oh Tuhan, pakailah hidupku. Oh Tuhan, pakailah hidupku selagi aku masih kuat. Bila saatnya nanti ku tak berdaya lagi, hidup ini sudah jadi berat. Sekali lagi, hidup ini adalah kesempatan. Bapak Sintua Jaberkat sudah memakai satu kesempatan yang luar biasa menjadi porhanger dan seluruh pelayanan yang hebat di GKPS Cililitan. Kita juga terinspirasi menjadi pribadi-pribadi yang selalu menjadi berkat. Hidup ini adalah kesempatan. Hidup ini adalah kesempatan. Hidup ini untuk melayani Tuhan. Jangan sia-siakan waktu yang Tuhan beri. Hidup ini harus jadi berkat. Oh Tuhan, pakailah hidupku selagi aku masih kuat. Bila saatnya nanti ku tak berdaya lagi, hidup ini sudah jadi berkat. Bila saatnya nanti, bila saatnya nanti ku tak berdaya lagi, hidup ini sudah jadi berkat. Bere hanami panorang bani pimpinan majelis jemaat. Terima kasih hubanta haganupan. Salom ma banta ganup. Terlebih orang tua nami, jemaat nami na i rumah beribadah. Bani panorang on, ipadas hita tanda ni malas ni uhur ni kuria on hubani hasoman, hasoman nami, hasomanta sahorja, pimpinan majelis masa bakti 1995 das hubani tahun 2020. Halani ai, bani ulang tahun kuria pa-43 tahunhon on, marmalas ni uhur hita. Halani ai, adong do ipadas hita hubani hasomanta, hasoman nami na sahorja pimpinan bani tahun 95 das hubani tahun 2020. Ase haganup horja pelayanan i tongah-tongah ni kurianta on gabe marhidorat ma ai bani haganup jemaatta. Parhitean do on ase lampin roh tirgas ni hita malayani i tongah-tongah ni jemaatta. Halani ai, hubani hasoman nami Bapa Sintua Jaberkat Purba pakon ni Inang. Bani tahun 1995, riap do hita sahorja. Halani ai, bani masa bakti 2020, 2025, hanami use malanjutkon horjamu ai. Halani ai Bapa, ulang marnaloja Ham laho mamodai hanami bani tugas tanggung jawab pelayanan nami, ase lambin tarmulia goran ni Tuhan in. Ronsi Inang na selalu memberikan dorongan perhatian hubani Bapa, gabe salosei pelayanan periode 1995 das hubani 2020. Halani Inang do ai. Halani ai sayur matua ma nasiam, sehat ma nasiam. On ma na tarpadas kuria, malas ma uhur ni nasiam. Bani hita hasoman, padonok hita hujon. Baen ham tanganmu, adong do sura-sura ni kuria. Mudah-mudahan pas. Iya, pas do. Iya. Terima kasih, ai ma bukti pelayanan i tongah-tongah ni kuria. Iondoskon kuria hubani nasiam. Terima kasih ma. Ondos atap adong sepatah dua patah katamu. Terpuji ma Tuhan bani panorang on, halani idop ni uhurni do haganupan ai. Songon na tahun ni doding nongkan ai, na pe ihut-ihut hita humbani awal, semuanya itu karena kasih karunia Tuhan. Dan kami juga tidak menyangka kalau hari ini kami boleh beribadah bersama dengan jemaat di sini. Setelah 8 bulan lebih, hampir 9 bulan, hita boi rap marminggu sonon tene, rap hundul manangar hata ni Naibata. Lang boi bayangkon nasiam ra, anggo hanami sahali pe lang boi roh parmingguan. Sonaha ma kerinduan nami selama 8 bulan ai, boi riap hita. Tentu hita sandiri ma haganupan, boi do irasahon hita. Ai ma parlobei. Paduahon, selama goluhku memang, lobih ma satongah ni umurhu mangidangi i kuria on sonai bani Tuhan. Huhatahon dua partolu ma nuan humbani umurhu mangidangi kuria. Jadi, ganup do mangona banta ni uhurhu anggo hata ni doding ai, hidup ini adalah kesempatan. Anggo ija adong panorangmu, idangi ham ma Tuhan. Ia do holi pajorehon ai bamu ganupan, aha na sihol horjahononmu. Hualami bani tahun 77, 78 tene. Ketika saya mau memberikan diri saya mangidangi kuria on, memang boi do torsa parhorjaanku. Dan ketika saya sona hurang ringgas, ya, saya pernah alami beberapa saat saya hurang ringgas tingki laho mangidangi. Pada saat ai do ma roh parlajouan bangku. Jadi saya sadari, maka saya kembali lagi. Ai do ase boi huhatahon, sadokah ijalo hita pangidangion pelayanan i kuria dan memberikan hati pikiran kita hubani Tuhan, jangan lagi sia-siakan. Unang jolom hita ganggang darngos, tapi torus ma jolom hita. Ulang mabiar hita, Halani hujolom pelayanan ni kuria, maka horjaku akan terhindar, jadi tarlupahon, ataupun parhorjaan ai lang tarayak au be, tidak. Justru kita diberi hikmat. Ibere do hita use haporsayaon mangatasi ai, gabe boi torsa. Ase on ma tarsongon hata otik hubannami, hubani hita haganupan kuria. Bahwa goluh on kesempatan, adong panorang ni lang. Sonari memang hanami, dob konsi lang boi markegiatan sonon, tontu manori pelayanan na boi secara online. Baru-baru ini kami mengikuti pelayanan untuk pembinaan menjadi pelayanan misi. Dan kami sudah terdaftar di sana. Bani pelayanan misi. Ini yang bisa kita lakukan. Jadi sadokah adong dope goluh, gogohta, goluhta, porsaya do au, ibere Naibata do hubanta kecakapan. Mampu do hita mangatasi ai. Ulang hatahon hita mabiar parlobei. Tapi ketika kita mau, ijai do Naibata margogohi hita. Nah, jadi huarapkon hubani hita haganupan, pake hita kesempatan ai. Hubani nasiam hasomanku, PAMJ sonari. Memang acara sonon somal ibaen hita tene salpu periode. Tapi sama-sama maklum do hita, dob konsi selesai periode terjadi ma pandemi Covid, dob ai lang tarbaen sompat itutup hita parmingguan, dob ai terjadi use new normal pakon na legan, malas uhur hubani na ibaen nasiam on. Au pe lang ongga hudingat be ai be. Domma salosei ni uhurhu. Halani ai torus do huarapkon nasiam marhorja sebaik-baik ni manoruskon pelayananta i kuria on. Songon na hatahon nokkan, kepercayaan do ibere Tuhan hubanta. Hape haporsayaon do ibere Tuhan hubangku. Boi au ongga mangidangi ijon. Dan boi hutoruskon tene anggo sibar na boi dope hubaen. Ase ulang be sia-siaon hita nasiam. Marhiteihon ni keseriusan nasiam mangidangi kuria on, ijai do Naibata mamasu-masu nasiam. Pos uhurhu, ibagas tonggongku do nasiam boi torus mardalan pangidangion i kuria on. Ganupan keluarga nasiam pe homa, sai jadi keluarga sipangidangi. Tongon, inang on do na mandorong au ase boi totap marhorja, ase boi au tekun. Jadi sangat penting tumang peranan ni inang i tongah-tongah ni pelayanan. Hubani hita nasiam inang i tongah-tongah ni kuria on pe, tetap ma nasiam mandorong bapa na songon imam atau pe parhorja ija pe. Ase tonggo nami do homa bani nasiam pakon keluarga nasiam, nasiam ibagas na hasehaton. Ai ma ra sahap humbannami sebagai hata panjaloon nami bani ganupan na binaen nasiam, artini ganupan on sebenarnya memang tanda ni jolma do hansa tene, tapi tanda ni Tuhan do banta bahwa hita tetap sada. Ijalo hanami ganupan sibere-bere nasiam, sibere-bere ni kuria on, gabe malas ni uhur nami laho torus mandalankon pangidangion. Ya, tarima kasih ma ipadas hanami. Ya, jadi halani ai iahapkon hanami songon na dob idodingkon hita nangkin, ase riap dodingkon hita use, bahwa goluh on ai ma kesempatan. Sadokah hita boi manggoluh, tontu bere hita ma na terbaik untuk Tuhan. Ketika kita memberi na terbaik untuk Tuhan, ijai ma Tuhan homa memberi kita jauh lebih baik daripada yang kita harapkan. Ase ulang marnaloja hita laho manjalohon atau pe mangkorjahon na madear bani Tuhan. Dodingkon hita ma use, hidup ini adalah kesempatan. Na pertama, na manjalo tanda kasih lobei baru paduahon holi rup hita kuria. Age na manjalo, age na mambere, nasiam ma mandodingkon ai. Parlobei. Ini adalah kesempatan. Hidup ini berdaya lagi. Kita nyanyikan bersama-sama sekali lagi. Yang menerima kasih dan yang memberi kasih boleh kembali ke tempat. Lagu ini menjadi inspirasi bagi kita untuk boleh menjadi berkat dalam hidup kita. Hidup ini adalah kesempatan. Hidup ini untuk melayani Tuhan. Jangan sia-siakan waktu yang Tuhan beri. Hidup ini harus jadi berkat. Oh Tuhan. Oh Tuhan, pakailah hidupku selagi aku masih kuat. Bila saatnya nanti ku tak berdaya lagi, hidup ini sudah jadi berkat. Bila saatnya nanti. Bila saatnya nanti ku tak berdaya lagi, hidup ini sudah jadi berkat. Kita percaya seperti yang dikatakan oleh Bapak Sintua Jaberkat tadi, bukan karena kekuatan, bukan karena kemampuan, pengetahuan untuk boleh setia dalam pelayanan, tetapi karena Tuhan yang memberkati. Ini juga menjadi inspirasi bagi kita, kekuatan bagi kita, khususnya majelis di dalam melayani Tuhan, bahkan seluruh pelayan-pelayan yang ada di gereja ini, bahkan seluruh jemaat boleh memberikan yang terbaik dari dirinya untuk melayani Tuhan. Sebelum kita mengangkatkan doa-doa syafaat kita, kita nyatakan, lang halani hagogohonkin, boi au mandalani goluhkon. Lang halani hagogohonkin. Lang halani hagogohonkin, boi au mandalani goluhkon. Anggo lang Ham na i lambungki, lang boi au songon on. Ham do hagogohon na manogu au, hutatap bohimu, martonggo ma au, mangindo pangurupion Bamu, sai jolom tanganku, sai togu ma au, ai Ham do Tuhan hagogohonki. Musik memuji Tuhan. Saya mau mengundang jemaat yang di gereja dan yang di rumah mempersiapkan doa yang akan kau sampaikan kepada Tuhan. Ini adalah momentum kita untuk boleh menyatakan isi hati kita, menyatakan kerinduan kita. Keluarga lepas keluarga, pribadi lepas pribadi, untuk boleh menyatakan apa yang engkau inginkan dari Tuhan saat ini. Jikalau itu baik dalam rancangannya, Tuhan akan memberikan itu bagi kita. Mari kita angkat pujian ini sekali lagi. Lang halani hagogohon. Dan setelah itu saya akan memimpin kita dalam doa syafaat. Lang halani hagogohon. hagogohonkin, boi ahu mandalani goluh on. Ham halani hagogohonkin, boi ahu mandalani goluh on. Anggo lang Ham na i lambungkin, lang boi ahu songon on. Ham do hagogohon na manogu ahu, husatap bohiku, martonggo ma ahu, mangindo pangurupion Bamu, sai jolom tanganku, sai togu ma ahu, ai Ham do Tuhan hagogohonkin. Tatap bohimu, tatap bohimu, martonggo ma ahu, mangindo pangurupion Bamu, sai jolom tanganku, sai togu ma ahu, ai Ham do Tuhan. Mari kita berdoa. Allah yang Maha Kuasa dan Abadi, Pencipta dan Pemelihara alam semesta, kami menyembah-Mu. Tuhan Yesus Kristus, Penebus dan Penguasa dunia, kami menyembah-Mu. Roh Kudus, Penghibur umat Allah, kami menyembah-Mu. Kemuliaan bagi Allah Tritunggal seperti dari awal, sekarang, masa yang akan datang, dan selama-lamanya. Allah Bapa, kami berdoa agar hari ini kami boleh hidup dalam hadirat-Mu dan makin menyenangkan Engkau. Tuhan Yesus Kristus, kami berdoa agar hari ini kami dimampukan untuk memikul salib kami dan mengikuti Engkau. Roh Kudus, kami berdoa agar hari ini dan seterusnya buah-Mu makin nyata dalam hidup kami. Kasih, sukacita, damai sejahtera, kesabaran, kemurahan, kebaikan, kesetiaan, kelemahlembutan, dan penguasaan diri. Allah Tritunggal yang suci dan agung, kasihanilah kami. Bapa di surga, dalam rahmat-Mu yang besar, kami naikkan doa syafaat kami hari ini. Untuk jemaat GKPS Cililitan yang berulang tahun ke-43 yang kami rayakan hari ini, berikanlah kami kekuatan dan kesetiaan untuk tetap hidup dalam kebenaran-Mu. Dalam suka duka pergumulan, Engkau sahabat yang setia. Untuk keluarga yang berduka karena kehilangan orang-orang terkasih, Engkau hiburkan. Saudara-saudara kami yang sedang sakit dalam perawatan atau ruang isolasi dan pemulihan, Engkau berkati. Orang tua kami yang lansia, Bapak yang duda, Inang Naomi, anak-anak yatim piatu, anak-anak difabel, Engkau berikan kekuatan dan kebahagiaan. Untuk orang tua yang berjuang membesarkan, mendidik anak-anak dalam kebenaran-Mu, Engkau berikan hikmat dan kebijaksanaan. Tuhan yang Maha Mendengar, dengarkanlah doa kami. Untuk kota tempat kami hidup dan berkarya, kota Jakarta, berkatilah para pemimpin di kota kami dengan roh yang takut akan Tuhan dan hidup dalam pengabdian kepada masyarakat Jakarta. Para pengusaha, pedagang, aparatur sipil negara, karyawan-karyawan swasta, para dokter dan tim kesehatan, para guru dan profesi lainnya, Kau berkati dengan jiwa patriot yang menjunjung nilai-nilai kebenaran. Untuk para pemimpin bangsa kami dari presiden sampai tingkat RT, Kau berikan kekuatan dan hikmat untuk tetap menjalankan tugas pengabdian dengan tulus dan ikhlas. Untuk dunia yang sedang berjuang dari badai pandemi COVID-19, Engkau tolong dengan hikmat yang Engkau berikan kepada para dokter dan ilmuwan kesehatan. Pulihkanlah bumi ini dengan kasih-Mu yang ajaib. Tuhan yang Maha Baik, dengarkanlah doa kami. Untuk gereja GKPS dari tingkat pusat sampai pengurus sektor, para pendeta, penginjil, sintua, syamas, guru-guru sekolah minggu, pengurus-pengurus seksi dan tim-tim pelayanan. Engkau berikan kekuatan untuk mengemban tugas pelayanan dengan sukacita dan tetap hidup dalam kebenaran-Mu. Para pendeta yang dalam masa pendidikan, Engkau tambahkan kepintaran dan hikmat, dan cukupkan dana pendidikan yang mereka butuhkan. Untuk Sinode Bolon yang akan berlangsung di penghujung bulan ini, Engkau berkati ya Tuhan. Engkau berkati para peserta Sinode Bolon di dalam takut akan Tuhan untuk memilihkan siapakah pemimpin kami untuk periode yang akan datang, yang boleh membawa jemaat GKPS di seluruh dunia menjadi pengikut Kristus yang setia dan mencintai Tuhan. Untuk para misionaris yang ada di seluruh dunia ini, dari kota-kota besar sampai pelosok-pelosok ujung bumi, Engkau tuntun dan sertai, agar penginjilan boleh terus berlangsung sampai Maranatha. Tuhan yang penuh kasih, dengarkanlah doa kami. Bapa, berikanlah kebahagiaan dan jawaban bagi keluarga-keluarga yang masih menantikan buah cinta kasih mereka. Berikanlah kemampuan untuk tahan dan sabar, dan tetap berusaha dalam kasih sayang Tuhan. Bagi keluarga-keluarga yang merindukan rumah tempat tinggal milik mereka sendiri, berikanlah berkat yang bertambah. Keluarga yang terlilit masalah keuangan, Engkau pulihkan. Keluarga-keluarga yang kurang harmonis, Engkau tambahkan pengertian dan cinta. Pemuda-pemudi kami yang menantikan pasangan hidup yang sepadan dalam rancangan-Mu, Engkau pertemukan. Semua anak-anak kami dalam masa pendidikan, Kau berikan kepintaran dan hikmat daripada-Mu. Yang terakhir, ya Bapa, dalam doa syafaat kami, berikanlah kepada kami jemaat GKPS Cililitan hati yang satu, saling mengasihi dan peduli, dan giat dalam pekerjaan baik. Tambahkanlah iman bagi kami untuk semakin mengenal dan mencintai Engkau, Tuhan. Terima kasih ya Tuhan, karena kami percaya Engkau sudah mendengarkan doa kami. Doa ini kami sampaikan melalui Putra-Mu, Yesus Kristus, Juru Selamat kami. Yang percaya katakan, amin. Kita akan dikuatkan, dihiburkan, didorong untuk menjadi pribadi-pribadi yang lebih baik dalam kebenaran firman Tuhan yang akan disampaikan oleh Bapak Pendeta Resort. Kita sambut firman Tuhan dengan lagu Haleluya 497, kedua baitnya, Holong ni Jesus manggomgom ganup kuria. martonggo ma hita. Dame ni Naibata na mangatasi sagala hauhuron, in ma na manramotkon uhur ampa pingkiran nasiam ibagas Kristus Jesus Tuhanta in. Amin. Haganupan na hinarga ni Tuhan, selamat hari Minggu, salam sehat hubanta haganupan, horas ma homa age hubani nasiam, kuria GKP Cililitan na dong i rumah. Do hata ni surat ni si Jeremia nabi ai, na tinongosni hun Jerusalem, bani pangintuai-pangintuai na tarbuang ai, ampa bani malim-malim, ampa haganup bangsa ai, na binoan ni si Nebukadnesar hu habuangan, hun Jerusalem hu Babel. Ai ma dob tarbuang hun Jerusalem Raja Jekonya, inang ni raja ai, juak-juak na sangap-sangap ni Juda ampa Jerusalem, tuhang hayu ampa tuhang bosi. Itongos do surat ai marhitei si Eleasa, anak ni si Sapan, ampa marhitei si Gemaria, anak ni si Hilkia, na sinuruh ni si Sedekia, raja ni Juda, hu Babel, hubani si Nebukadnesar, raja ni Babel, hatani, sonon do hata ni Jahowa Sebaot, Naibata ni Israel, hubani haganup na tarbuang, na tarboan hun Jerusalem hu Babel. Pajongjong hanima ma rumah, lanjar iankon ma. Pungkah hanima ma juma, anjaha pangan ma gogohni. Mambuat boru ma, ase maranak marboru hanima. Paompo hanima ma anaknima, anjaha borunima palaho hanima. Ase tubuhan anak tubuhan boru nasiam, manggompari ma hanima ijin, ulang ma manginsurut. Porluhon hanima ma hadoharon ni huta pambuanganku bannima, anjaha apiti hanima ma sidea i lobei ni Jahowa, ai ibagas hadoharon ni sidea ai dihut do hanima mardohar. Bani bahasa Indonesia, hubasa lobei bani ayat 7, usahakanlah kesejahteraan kota, ke mana kamu aku buang, dan berdoalah untuk kota itu kepada Tuhan, sebab kesejahteraannya adalah kesejahteraanmu. Sebab kesejahteraannya adalah kesejahteraanmu. Ai ma dasni. Horas ma hubanta haganupan, Bapa Inang. Selamat hari Minggu hubani orang tua nami piga-piga na lansia ijon, ya, akhirnya. Ya. Hubani na i rumah, jangan iri ya. Ya, mudah-mudahan Covid on cepat berlalu. Janah nasiam orang tua nami na lansia pe yang sudah sangat rindu sekali memang roh hu gerejanta on, ya, sonon ma lobei Bapa Inang, nasiam na i rumah, holi turi-turiakkon nasiam na lansia na roh hujon bani sidea na i rumah, sonaha pengalaman nasiam da. Iya, ai ma pembukaan na mangihut, selamat ulang tahun ma hubani nasiam kuria GKPS Cililitan 43. Jadi malas uhur, andohar setelah 43 tahun dari ukuran manusia adalah ukuran yang sudah dewasa, anggo ihatahon life begin at 40, ya mudah-mudahan kehidupan yang lebih baik akan bermula setelah 40 tahun GKPS Cililitan. Domu hubani topik mingguanta homa bani panorang on mengusahakan kesejahteraan bersama. Ase rup mardohar, ase rup makmur, ase rup sejahtera, ase rup mengalami syalom, ase rup sukses. Haganupan ai boi capai hita ketika kita mau bersama-sama growing together. Sukses, sejahtera, syalom, atap aha pe namanya ai, age sungkun hita piga-piga orang sukses, piga-piga orang yang sejahtera, piga-piga orang yang memang makmur dalam hidupnya. Tidak bisa dia sendiri saja. Harus growing together dengan orang-orang yang lain. Sehingga domu bani dilo-dilo hubanta bani panorang on, bani momen ulang tahun GKP Cililitan na 43, ini momen bagi kita untuk bisa bersama-sama growing together, sama-sama bertumbuh untuk menuju kesejahteraan, menuju kemakmuran secara bersama-sama. Hobas ma ijai horja ni ai ma ai. Nah, dia do ketua hobas. Lang adong hobas, holan bawa sude. Iya, growing together. Ai ma namin prinsipta homa bani na margareja on. Bapa Inang hita haganupan, masuk hita bani teksta. Huahap ganupan hita anggo isungkun, naha do perasaanmu, Inang, naha do perasaanmu, Bapa, Ketika berada di suatu tempat yang memang lang ongga iarapkon hita, tidak pernah kita inginkan. Naha do pangahapta, inang, ketika kita seolah-olah dibuang, terbuang? Naha do pangahapta, inang, ketika kita berada di posisi yang seharusni memang lang ijai hita, tapi harus di situ? Atap halani aha pe ai, atap halani sesuatu, tapi ningon ijai hita. Pasti ganupan kita merasa kecil, ai etek ma au. Songon na etek pangahap. Adong do halak mungkin na marah. Adong do halak na stres, bahkan adong do halak na frustasi. Bahkan adong do halak na depresi ketika masuk hubani situasi na sonai ai, Bapa Inang. Anggo tudu ma hita bani situasi na sonai ai, ya ra do homa adong jolma yang memang jadi ogah-ogahan hidupnya, nggak berbuat apa-apa, paturut ma hujin. I tongah-tongah ni pelayanan, i tongah-tongah ni pekerjaan, bahkan i tongah-tongah rumah tangga pe, ra do terjadi on. Paturut ma lah. Ai lalap do. Hubaen pe sonon, sonon do dapot au. Na madear pe hubaen sonon do ibaen hubangku. Akhirnya kita ogah melakukan apapun. Anggo pale parhorjaan sonon, idah hita, inang, naha sikapta, naha perasaanta. Ada orang yang ogah pigi ke kerja, ogah membuat laporan, ogah mambaen PR, ogah banyak sekali. I tongah-tongah ni pelayananta pe gati terjadi on. Ada orang-orang yang ogah melakukan, halani adong perasaan songon na isobutkan nami nongkan i atas. Anggo ipaturut on, inang, bapa, naha do? Ketika memang sipata masuk hita bani situasi yang ogah melakukan apapun dalam hidup, halani kita merasa etek pangahapta, ipaetek hasoman, karena kita merasa ditinggal, kita merasa terbuang, karena kita merasa frustasi, apakah kita diam? Apakah kita berpangku tangan sehingga tidak melakukan apapun i tongah-tongah ni pargoluhonta on? Bapa Inang hita haganupan, situasi sonai ma na ialami bangsa Israel sanggah tarbuang sidea hun Jerusalem hu Babel. Ada situasi na irompakkon sidea bani panorang ai, situasi yang ogah-ogahan. Ogah melakukan pekerjaan, ogah melakukan pelayanan, ogah untuk beribadah. Halani aha? Tarbuang sidea. Halani memang sanggah i Jerusalem sidea, mereka sejahtera. Sanggah i Jerusalem sidea, mereka menikmati hidup yang luar biasa. Tapi dokkon tarbuang sidea, madauh adang-adang humbani sibar-sibar, semuanya hilang. Mago haganupan yang namanya kesejahteraan, kemakmuran, mago yang namanya kenyamanan. Ditambah lagi ada hoak dari Nabi Hananya. Baen ma patenang hanima ma, lang dokah hanima ijon, bani pasal 28. Nggak lama di sini, 2 tahun dassa. Sehingga mereka hidup ibagas angan-angan. Marangan-angani ma goluh ni sidea, sehingga mereka diam berdiam diri, tidak mau bekerja, tidak mau mambaen pesta untuk kawin dan mengawinkan, tidak mau beribadah, halani aha? Paso ma iji, ai 2 tahun dassa on. Nyaris mereka kehilangan pengharapan. Nyaris sidea bani panorang ai putus asa. Sehingga porsaya bani ketika adong ajaran-ajaran na pakahohon hubani Nabi Hananya bani panorang ai. Padahal Jeremia mangkatahon, lang 2 tahun nasiam ijon, 70 tahun. Bapa Inang hita haganupan, saya kira kondisi ini juga menggambarkan kondisinta sonari. Mari tanamkan pengharapan, Bapa Inang. Lang botoh hita tiga sampai tiga COVID on. Lang botoh hita sampai tiga hita tongtong sonon harus menjaga jarak, pakai masker, dilarang kumpul-kumpul dan segala macam. Lang botoh hita tiga on. Jangan juga percaya kepada mungkin adong ajaran mangkatahon, tongkin do on, sehingga kita ogah-ogahan, ya sudahlah. Kita tunggu aja orang tongkin do, tahun depan do on. Atau kapan saja. Bapa Inang hita haganupan, ulang namin goluhta gabe goluh na marangan-angan, songon bangsa ai bani panorang ai. Halani memang goluh sisodapan i dunia on, ai ma goluh na marangan-angan, sodap tu ma marangan-angan da, iye, sodap. Boi do das hu Amerika hita halani angan-angan, pitah marangan-angan i tumang. Boi do dapotan duit hita sampe piga M uhurta marangan-angani. Adong do ai. Sampe marbadai suami istri, pitah halani marangan-angan dapotan duit. Marangan-angan dope lape dong duit, apalagi dong, marsiharatan ma. Kan hidup yang paling enak marangan-angan. Tapi dengan marangan-angan na sonai ai bahat do jolma jadi tidak melakukan apapun. Sibuk mangitongi arta ni hasoman. Artani lang ongga ikira. Sibuk mangitongi pansarian ni hasoman. Ai lalap ihata-hatai. Marangan-angani ma ia, lalap bani angan-angan goluhni. Bapa inang hita haganupan, halani ai ma kondisi na ialami sidea. Itongos Jeremia ma suratni. Surat terbuka. Nah, anggo sonari kan agak viral-viral do surat-surat terbuka on, agak marosuh jolma sonari mambaen surat-surat terbuka. Nah, mudah-mudahan hon hita majelis on ulang rokko surat terbuka kan. Anggo na madear do silakan, on surat terbuka na madear do on. Nah, bani panorang ai pe Jeremia mangonongos surat terbuka hubani bangsa Israel na tarbuang i Babel bani panorang ai. Ase ulang sonai sidea, ase sonaha bangsa ai boi bangkit, bangkit janah bangkit, jangan terpuruk lanjar suruk. Surat tongosan on ma na laho mampargogohi sidea age hita bani panorang on, Bapa Inang. Janah hita pe sebagai orang-orang na bani panorang on dipakai Tuhan. Bisa juga songon si Jeremia ai manulis surat tongosan hubani kuriata, hubani hasomanta na tudu memang terpuruk bani panorang on. Na tudu memang i tongah-tongah ni goluhni bani panorang on mengalami depresi, mengalami situasi na borat bani panorang on. Kirimlah, mungkin lang surat, WA, Facebook, mungkin Instagram, apapun. Na gabe alat do ai, media do banta ai, songon na ibaen Jeremia bani panorang ai, untuk menguatkan orang lain, membangkitkan semangat orang lain. Jangan WA dipakai hanya untuk membuli orang, menghancurkan orang, mematikan kreativitas orang. Tapi naha do media na adong banta on, Jeremia mengajarkan kita untuk menopang orang, membangkitkan orang. Ase boi sidea haganupan sama-sama growing together. Lang marosuh Jeremia sebagai nabi bani panorang ai maseda bangsa ai. Saya kira sebagai imam hita bani panorang on homa, imamat am orang percaya, kewajiban kita juga untuk menolong orang lain, menopang orang lain di tongah-tongah ni goluhni dengan mengirim apa? Surat ni si Jeremia, surat terbuka. Mari kita pakai media secara bijak. Inang hita haganupan age bapa, age nasiam na i rumah. Bani istilah pastoral ge adong mangkatahon sonon. Adong do jolma yang hidupnya berada di dalam garis krisis. Memang adong do jolma sonai. Hidupnya selalu berada di garis krisis. Makanya lang pala heran kita anggo adong idah kita, orang-orang memang mulai dakdanak pe terus hidupnya krisis terus. Makanya adong do na matua mangkatahon, "Ai pandita, lang ongga huidah ari na madear," nini. Itu dia. Garis krisis, mulai dakdanak mate orang tuani. Sidalahi, SMP mate orang tuani sidaboru. Masuk laho SMA, buritan ia. Laho perguruan tinggi, gagal homa masuk perguruan tinggi. Lang boi masuk halani sesuatu. Laho kawin pe, lang boi homa dapot ibagas uhurni, gagal tong rumah tanggani, hancur homa. Pakon seterusni. Mungkin i tongah-tongah ni goluhta pe ra do adong hita sonon, mengalami sonon bahwa hidup kita sekarang berada di garis krisis, inang. Tapi garis krisis ai mari kita contoh Yusuf, Daniel, Sadrak, Mesak dan Abednego. Janah anggo i dunianta igambarhon do ai anggo idah kita si Abraham Lincoln. Sebelum dia presiden Amerika, hidupnya itu adalah berada di garis krisis sampai ia menjadi presiden Amerika umur 50 tahun. Artinya aha do na sihol pelajari hita hunjai, inang? Tongon ra do goluhta sonari di dalam garis krisis. Mulai hinan lalap do. Ai niagam ma 2020 on dear pargoluhonta. Hape mallangkah tongkin masuk Januari roh banjir. Niagam ma siap bulan Maret. Ah, salosei ma ra on. Ih, roh homa si corona on. Aha dope nani holi on? Apa yang mau kita perbuat, Bapa Inang, i tongah-tongah ni sonon situasi? Nah, keluar garis do hita. Keluar garis sama dengan kita menyerah. Keluar garis sama dengan kita gagal. Keluar garis sama dengan kita membohongi diri kita sendiri bahwa adong do Tuhan na laho mangurupi hita. Artinya, aha na sihol iajarhon hubanta, nang do hita sabar dan jangan pernah menyerah. i tongah-tongah ni pargoluhonta on, walaupun i tongah-tongah ni garis krisis ai, karena ujungnya kita akan das, anggo sabar hita tidak menyerah, das hu garis finish dan garis kemenangan. Itu yang dialami Abraham Lincoln. Itu yang dialami age Yusuf, itu yang dialami age Sadrak, Mesak dan Abednego i tongah-tongah ni goluh ni, Bapa Inang. Halani tongah-tongah ni pargoluhonta sonari na mungkin ialami hita na borat. Age hubani orang tua nami na i rumah, bahkan mungkin adong isolasi bani panorang on. Tetaplah setia mendalani, mungkin i tongah-tongah ni garis krisis kita bani panorang on, Bapa Inang. Tapi bersama Tuhan kita akan mencapai garis finish dan garis kemenangan. Janah ai do na sihol ipaingat bangsa ai bani panorang ai, janah ipaingat hita bani panorang on, Bapa Inang. Bapa Inang hita haganupan, aha sibahenonta ketika kita berada di garis krisis sonon? Aha sibahenonta ketika memang situasi pandemi on sonari menghujam hita dalam segala hal? Hinan sejahtera do hita, mungkin sebelum pandemi on kita sejahtera hinan, kita makmur, mungkin kita sukses. Tapi sonari mungkin terpuruk, bahkan ada orang yang banting setir. Adong do jolma sonari na memang, ya, OTG kan, orang tanpa gaji. Memang adong na sonai sonari. Itu kita pahami bersama. Ai OTG bahat sonari. Itu garis krisis do ai, Inang, Bapa, bani tongah-tongah ni goluhta on. Bagaimana sekarang rumah tangga banyak yang hancur. Banyak suami istri na sonari na mungkin sudah mengajukan proses cerai. Halani aha? Marsibotoan ma sonari, sonaha asli ni masing-masing. Ai 8 bulan marsibollangan terus. Ai aha dope gakni, ai hinan boi do lang jumpa bagasan sadari. Sonari jumpa terus. Belum lagi anak-anak kita semakin mengetahui siapa orang tuanya sebenarnya, siapa sosok bapaknya, siapa sosok mamanya. Ih, sonon do hape halak on, nini. Jadi banyak hal kejadian na terjadi tongah-tongah ni goluhta dengan situasi on, Bapa Inang. Hampir persis sama seperti yang mereka alami ketika itu. Tapi aha do sibahenonta? Domu hubani surat terbuka ni si Jeremia on. Janah surat terbuka on das hubanta sonari, Bapa Inang. Ase boi hita memang tongon-tongon growing together. Na parlobei, teksta mangkatahon, tetaplah berkarya. Tetaplah berkarya, tetaplah bekerja, dan tetaplah beraktivitas. Jangan ogah-ogahan, apalagi menjadi paogah. Ya. Makanya tahun berteks tahun, pajongjong rumahmu, buka kebunmu, suruh anakmu mompo, ase ulang mangisurut nasiam, tapi ase lambin buei. Artini aha? Bapa Inang, i tongah-tongah ni krisis na ialami hita, ketika kita berada di garis krisis nongkan na isobutkan nami ai, bahkan di tongah-tongah ni pembuangan, Bapa Inang hita haganupan, jangan ogah-ogahan. Jadi ogah melakukan apapun, tidak melakukan apapun. Ogah melayani, ogah berdoa, ogah pertonggoan, ogah segala macam. Halani aha? Mungkin kita mungkin dongkol. Ra do hita dongkol da hubani Tuhan. Banyak orang yang dongkol sekarang dengan situasi ini. Sehingga tidak melakukan apa-apa dalam hidupnya seperti bangsa Israel ketika itu. Tapi jangan dongkol, Inang. Jangan dongkol, Bapa. Anggo pala ma mendongkol inang i tongah-tongah rumah tangga, bingung do hita bapa kan? Bingung. Anggo pala ma mendongkol homa na hita bapa on, inang pe bingung. Tuhan juga bingung kalau kita mendongkol, bahkan tidak berdoa, bahkan tidak pertonggoan, bahkan tidak baca firman i tongah-tongah ni goluhta on karena kita dongkol halani situasi on. Tapi isobut bani teksta on, Bapa Inang, tetap berkarya, tetap bekerja, tetap beraktivitas seperti sedia kala, ase ulang gabe paogah kita on. Tutu gambiri malletek-letek, sarihon bandiri, ulang tedek-tedek. Ai hita do mangkatahon ai. Tapi naha hita ase boi dapot ai, bekerja. Na isobut bani teksta on na parlobei ai ma, bangun rumah, dirikan rumahmu, buatlah kebun untuk dinikmati hasilnya, lanjutkan garis hidupmu, lanjutkan hidupmu. Ase bahasani agak legan bani teksta on dengan menyuruh anak-anak kawin. Ase ulang mangisurut nini kan. Nah, tapi saya lebih enak membahasakan itu, lanjutkan garis hidupmu. Age pe i tongah-tongah ni garis krisis bani panorang on, tapi tetap lanjutkan garis hidupmu. Bapa Inang hita haganupan, naha do namin keadaan on, jangan mengubah kita. Dengan berkarya, bekerja, dan beraktivitas, kita mau mengubah keadaan on, Bapa Inang. Bagaimana caranya kita mengubah keadaan ini? Jangan menyerah. Jangan menyerah. Ulang menyerah ho tulang nini kan, anggo bani pilim ai. Ulang menyerah. Jangan pernah menjadi termostat dan termometer. Kan adong dua ai bani, mungkin Ibu Ketua Wanita tahu itu. Tapi ada termostat yang dipengaruhi keadaan. Tapi ada termometer yang mempengaruhi keadaan. Kristen na ija do hita sonari, Bapa Inang? Kita mau mempengaruhi keadaan. Sudahkah kita mampu mempengaruhi keadaan on? Pandemi ini jangan jadi alasan bagi kita untuk tidak melakukan apapun. Pandemi ini lang alasan banta untuk membiarkan bahkan kehidupan rumah tanggata hancur berantakan, amburadul, songon nini bahasa ni amborunta kan. Jangan biarkan pandemi ini membuat rumah tanggamu amburadul. Tapi aha, dirikan pajongjong rumahmu. Saya pahami ini tidak hanya sebagai bentuk jasmani tumang, Bapa Inang, tapi juga secara spiritual juga, pajongjong rumahmu. Pajongjong, dirikan rumahmu. Halani pandemi on banyak rumah tangga yang goyah, bahat rumah tangga yang hancur, bahat rumah tangga memang na betul-betul, aduh, tiangnya itu sudah nggak kokoh lagi. Tapi mari lakukan, pajongjong rumahmu dengan tiang-tiang doa. Ase lambin margogoh rumah tanggata menghadapi situasi na masa on. Kita mau menjadi orang yang bijaksana atau orang yang bodohkah bani goluhta on? Di mana orang bijaksana itu mendirikan rumahnya di atas batu. Tapi ada orang bodoh yang mendirikan rumahnya di atas pasir. I atas aha do sonari pajongjong hita rumahta, Bapa Inang? Bani teksta on, dirikan rumahmu. Naha do hita untuk menciptakan rumah ini menjadi tempat kita untuk growing together. Suami, istri, anak-anak, siapapun yang ada di rumahta bani panorang on, jadikan itu sebagai tempat bagi kita untuk growing together. Sama-sama bertumbuh. Lang boi pitah bapa bertumbuh, lang boi pitah inang bertumbuh, anak-anak marpepeng, lang boi sonai. Tapi sama-sama bertumbuh. Jadi dilo-dilo hubanta sonari, tonga-tonga ni krisis na ialami hita bani panorang on, Bapa Inang. Tetaplah berkarya, tetaplah bekerja. Pajongjong rumahmu, buatlah rumahmu berdiri dengan tiang-tiang doa, supaya rumahmu kokoh berdiri. Na paduahon, kreatiflah. Nah, i tonga-tonga ni krisis bani panorang on, naha do hita untuk kreatiflah, buatlah kebunmu, supaya engkau bisa nikmati hasilnya. Be creative. Ai do na sihol idilo hubanta homa bani panorang on. Ase ulang menjadi kita berpangku tangan bani situasi on. Ase ulang hita ogah-ogahan, tapi apa? Kreatiflah. Ada orang yang berani kreatif. I tonga-tonga ni pandemi on, tiba-tiba ada orang yang tiba-tiba pintar masak. Langsung buka PO. Tiba-tiba ada orang yang memang suka tanaman. Janda bolong semahal-mahalnya pun dibeli. Iya, ada orang yang kreatif sonari on. Apalagi sintua-sintua Jabodetabek, langkota te adong dope sayur ni i rumahni ai homa. Iya. Semua orang tiba-tiba kreatif, itu bagus. Ai ma na ipangindo teks ni ambilanta on, kreatiflah. Lang homa halani kreatif ningon tor bodari tor marampok homa nasiam bapa, lang da. Kreatif dalam arti hal positif do, ulang halani kreatif ningon tor mancopeti homa hita bodari, lang. Bukan kreatif ke sana na sihol isobut bani teksta on, tapi naha do hita untuk bisa kreatif di saat krisis. Jadi sebagai bapa, mari menjadi orang kreatif di tengah krisis. Na lang ibotoh hinan manukangi harang dayok, boi ma marlajar. I YouTube adong do, lengkap. Modalni do memang lang adong ra. Ai hobas adong do. Ai hebat ni Cililitan, adong do hobas. Laho mambaen aha hita, hobas siap. Siap ningku, au lang pengurus. Atau na lang siap do kan? Tapi siap, mudah-mudahan siap. Halani aha? Growing together. Jadi, na parlobei nongkan tetap berkarya, tetap bekerja, tetap beraktivitas seperti sedia kala, Bapa Inang. Jangan dikalahkan oleh pandemi ini. Janah na paduahon, kreatiflah di saat krisis. Tetap berkarya dan kreatif. Halani aha? Bapa Inang hita haganupan. The show must go on. Nah, itu kan? Nah, itu dah. Iya, hidup ini harus berjalan terus. Hidup ini akan ningon berlanjut do aha pe na masa on. Ai ma na sihol horjahononta, domu bani surat terbuka ni teksta bani panorang on, artini, Walau krisis, mari tetap optimis. Salinari, age pe berada hidupta di garis krisis, Bapa Inang hita haganupan, tetaplah kita optimis. Na paduahon, dalam surat terbuka ini, iajarhon hubanta, porluhon nasiam ma, porluhon hanima ma. Anggo bani Toba ge ihatahon sonon, ringkoti ma, nini kan, lalu. Anggo dari segi feeling ge, bahasa, lebih tajam itu, ringkoti ma. Oh, kan? Daripada porluhon. Halani anggo porluhon agak, ya, ya. Tapi na sisobuton nami, i tongah-tongah ni situasita bani panorang on, porluhon ma. Aha do na iporluhon hita sonari Bapa Inang? Aha do na ringkot banta sonari? Nah, biar lebih tumangkas. Aha do na porlu na ringkot banta sonari Bapa Inang, i tongah-tongah ni situasi na krisis bani panorang on? Bapa Inang hita haganupan, uang kah enggak? Arta lang? I tongah-tongah ni krisis bani panorang on yang kita butuhkan adalah apa? Kesehatan, jorgit-jorgit, lang porlu duit bani panorang on, lang binoto mahua homa ai, lang sai porlu. Nah, hassi pe porlu. Tapi bahat pe duit anggo borit-boritan homa, ibana ma i. Kan ra do anggo nini nasi orang tua na lansia on. Nah, anggo sukses pe hita homa, lang boi menikmati ai. Ah, lang bakku i. Tapi tongah-tongah ni krisis bani panorang on, mari kita lihat. Na iporluhon jolma sonari, ai ma tonggoni, Tuhan, jorgit hanami haganupan. Sehat hanami haganupan, ronsi na sayur matua. Itu doa kita bersama, Bapa Inang, i tongah-tongah ni pargoluhonta on. Ase boi goluh nami tongon-tongon mengalami sejahtera itu sendiri. Bagaimana mungkin orang bisa sejahtera, orang bisa makmur, anggo boritan, anggo lang sehat? Halani na parlobei untuk mencapai kesejahteraan, kemakmuran, kesuksesan ai, kita mau berdoa. Berdoa kepada siapa? Lang pitah bani dirinta Bapa Inang, ase sejahtera. Halani aha? Growing together, bahwa kesejahteraan itu harus diusahakan bersama. Bahwa kesejahteraan itu harus lang boi roh sandiri ai Bapa Inang. Artini ajarhon hita bani panorang on, naha do hita ase boi gabe siboan kesejahteraan homa. Lang pitah dengan membagi-bagi mungkin sembako ini dan segala macam, tapi lang, sederhana isobut bani teksta on. Hanya untuk berdoa syafaat. Martonggo. Anggo bani teksta on secara spesifik ihatahon mendoakan kota di mana kamu tinggal. Hita haganupan na hinarga ni Tuhan, ai ma dilo-dilo hubani bangsa ai bani panorang ai. Ai ma homa dilo-dilo hubanta bani panorang on Bapa Inang. Sejahtera na imaksud bani teksta on ai ma syalom. Syalom na imaksud ijon ai ma adong ijai holong, adong ijai hasintongan, adong ijai pasu-pasu, adong ijai haluahon. Dalam bahasa Alkitab kita syalom itu sangat luas sekali Bapa Inang. Sehat pe hita sonari on haganupan, lang hona Covid, itu semua syalom. Boi nasiam pulih na i rumah sakit sonari, itu namanya syalom. Adong na tamat sikola, dalam bahasa Alkitab kita itu satu kata syalom. Adong na mungkin baru gajian, dalam bahasa Alkitab kita itu syalom. Adong na baru kawin pe ihatahon do ai syalom. Syalom. Begitu luas pemahaman syalom bani Bibelta on. Syalom ai ma ketika ada sebuah kondisi. Nah, on lobei. Di mana ada sebuah kondisi, ija lang adong konflik, ija lang adong domdom, ija lang adong parbolah-bolahan. Ai ma na ihasilhon hita. Jadi naha do hita tardilo sonari untuk menciptakan syalom dan mendoakan supaya syalom ini, kesejahteraan ini hadir di tongah-tongah di bangsanta on, di tongah-tongah Jakarta on, bahkan di tongah-tongah di mana kita tinggal, di mana tidak ada domdom, tidak ada konflik, tidak ada parbolah-bolahan. Anggo adong do on, lang boi hita growing together. Lang boi hita sama-sama bertumbuh karena semua akan kembali memikirkan diri sendiri, kesejahteraan diri sendiri. Akhirnya gabe sor sandiri hita haganupan, tanpa pernah memikirkan orang lain. I tongah-tongah ni persekutuan ini, komunitas on. Komunitasta sonari ai ma komunitas GKPS Cililitan. Naha do namin, haganupan kita manonggohon kesejahteraan kota di mana kita tinggal. Halani aha ihatahon bani teksta on, dengan kota yang sejahtera kita sejahtera. Dengan kota yang sehat kita sehat. Dengan kota yang aman kita aman. Dengan kota yang bahagia, kita bahagia. Haganupan ai naha do hita bertanggung jawab, dan ini adalah tugas panggilan kita sebagai orang Kristen. Tugas panggilan ase boi hita haganupan menjadi pembawa berkat kesejahteraan dengan doa-doa kita. Tonggohon hita Jakarta on. Ase boi tenang hita ijon. Age pe sipata memang songon na diintimidasi hita, songon na lang adong kebebasan banta, biarkanlah itu terjadi. Tapi panggilanta sebagai orang Kristen adalah untuk mendoakan mereka. Ai sipata halani sibuk ni sidea ge, ra do lang sompat martonggo ge. Ra do sonai. Makanya perlu doa syafaat, kita doakan orang-orang lain. Karena mungkin mereka tidak sempat berdoa karena sibuknya. Makanya hanami pandita pe porlu do tonggohon nasiam, bani doa syafaat nasiam. Halani sibuk nami melayani, ra do lupa martonggo. Ya itu perlunya doa syafaat. Iya kan? Mendoakan orang lain. Jadi mari saling marsitonggoan ma hita on, halani aha? Bahkan kesejahteraan sana, kesejahteraan ni, anggo sejahtera hape na sampingkon, sejahtera ma au, ya kan? Makanya doakan orang lain supaya kaya. Jangan iri, woi, enak ma ira. Mahua pe lape. Doakan supaya sejahtera dia. Doakan anggo marmobil haganupan parcililitan on. Kan marsibuk mobil ni ma hita, lang siap be parkir memang. Tapi kan enak kita. Au sanggah melayani huta, lang adong mobil huta. Tapi mobil ni haganup parhuta ai mobilhu do ai. Saya bebas makainya. Makanya saya doakan supaya semua beli mobil. Ase aha? Iya, saya lebih bebas milih mobil. Mau mobil apa? Na ija pakeonmu pandita nini kan? Nah, saya dokkon si masuk hu Medan, masuk hu aha lang be. Halani aha ini? Ai ma porak maraha ni memang bahat dope kredit ni lape lunas. Jadi agak repot ma maraha papinjamkon. Nah, artinya, Bapak Inang hita haganupan, dengan sejahteranya orang lain, dengan doa-doa kita, ternyata kita sejahtera, menular ternyata kesejahteraan itu. Jadi mase borat dilahta on inang manonggohon halak na legan, bahkan manonggohon kotanta, manonggohon pemimpinta. Ulang halani adong proyek baru, ai, tarima kasih ma i kota on au. Lang, ulang halani adong hauntungan i kota on baru itonggohon. Lang. Ulang songon inang na lansia ai, sanggah manonggohon haganupan anakni lima halak, adong sahalak lang itonggohon, mase lang itonggohon ham inang, anakmu na i Batam ai, lang pale itonggohon ai, lang adong kirimanni, nini ia. Ulang namin sonai. Manonggohon kota pe, bahkan manonggohon halak na legan pe, gak ada motif seperti itu, Bapak Inang. Doakan. Halani aha? Ase boi bahwa panggilan kita sebagai orang Kristen dalam surat terbuka Jeremia bani panorang on ai ma, sihol mangkatahon, ase totap hita bisa mekar walaupun ditanam di tempat yang sukar. Waduh, luar biasa. Tetap mekar walau ditanam di tempat yang sukar. Nah, mungkin kita sedang ditanam di tempat yang sukar bani panorang on halani na masa on. Atap halani aha pe na alami nasiam sonari Bapak Inang, na i rumah bahkan na mungkin na adong i rumah sakit bani panorang on. Tapi tetap mekar walau di tempat yang sukar. Halani Bapak Inang hubanta haganupan, tagline HUT marsitogu-toguan, sari bani na marhahurangan, pongkut bani horja na madear. Saya kira ganupan on bisa terjadi ketika kita secara bersama-sama. Jadi marsitogu-toguan kan berarti bersama-sama. Ada kebersamaan di sana. Kebersamaan do na porlu hape sonari tonga-tonga ni kurianta on. Kebersamaan do hape na porlu, tidak hanya kedekatan. Masalah kedekatan dekat do hita haganupan, tapi ra do lang adong kebersamaan da. Nah, ai boi do sonari marsidohoran Porhanger pakon Samas Marpel da. Bisa, mereka dekat, tapi nggak bisa bersama. I tonga-tonga rumah tangga pe ra do sonai Bapak Inang, sonari on pandemi on. Mereka sudah dekat di rumah sekarang, tapi nggak ada kebersamaan. Boi do dekat, mungkin boi do dekat hubani nasiam. Tapi sudah adakah kebersamaan? Nah, na iporluhon sonari ai ma, tidak hanya kedekatan, tapi kebersamaan. Ini yang hilang banyak di antara kita i tonga-tonga ni persekutuanta bani panorang on. Sehingga mari marsitogu-toguan, sari bani na marhahurangan, pongkut bani horja na madear, ase aha? Ase haganupan kita rup mardohar. Ase haganupan kita boi menciptakan ai ma sejahtera bersama. Anggo singkat ai SB. Nah, lang sidoli bolon da, SB. Sejahtera bersama. On ma tonggonta Bapak Inang, bani momen ulang tahun on, ase selamat ulang tahun ma hubani nasiam kuria GKPS Cililitan pa-43-hon, Ketika pemerintah berupaya begitu luar biasa untuk menciptakan welfare state, tugasta sonari juga untuk menciptakan welfare church. Gereja yang sejahtera. Aha sibahenon, saya kira banyak program yang boleh kita lakukan. Tahun 2021 adalah tahun gereja, pelayanan dan persekutuan yang berdampak. Itu tahun pelayananta 2021 sampai 2025. Kita mau momen on, momen yang sangat baik untuk GKPS Cililitan untuk melangkah masuk menjadi gereja GKPS na berdampak kepada semua orang, sehingga haganupan kita bisa growing together. Martonggo hita. Tuhan Naibata Bapa nami na i surga. Tarima kasih Tuhan, bani hata-Mu na ijalo hanami bani panorang on. Pargogohi Ham hanami Tuhan, ibere Ham semangat na baru bannami, ase boi hanami bangkit i tongah-tongah ni dunia on. Tongon Tuhan sipata ra do goluh nami sedang berada di dalam garis krisis. Buei krisis na mardondon i adopahon hanami. Tapi domma ibere Ham pemahaman bannami Tuhan, pangarusion bannami, ase boi hanami sabar dan tidak akan pernah menyerah. Halani yakin do hanami bahwa totap do hadir Ham, laho mangurupi hanami, mampargogohi hanami, ase tongtong boi hanami mekar walaupun ditanam di tempat yang sukar. Halani Tuhan, urupi Ham hanami haganupan. Urupi Ham hanami haganupan kuria-Mu homa, ase mampu hanami Tuhan pataridahkon sebagai gereja na sari janah peduli. Ase boi hanami haganupan sama-sama bertumbuh, sama-sama sejahtera, sama-sama mengalami syalom na humba-Mu i tongah-tongah ni pargoluhon nami siganup ari. Halani Tuhan, Tonduy-Mu na pansing ma na mangajari hanami haganupan, na mamodahi hanami, ase boi tongon hanami Tuhan marsitogu-toguan, boi hanami lambin sari bani na marhahurangan, janah tongtong pongkut bani horja na madear. In ma Tuhan panggilan bannami. Ase andohar Tuhan marhitei kehadiran nami, marhitei doa-doa syafaat nami, boi mangkorhon in hubani hadearon. Ulang paturut Ham hanami Tuhan menjadi orang-orang yang apatis, sehingga tidak berbuat apapun i tongah-tongah ni dunia on halani persoalan paruntolon, pergumulan na iadopahon hanami. Tapi domma iajari Ham hanami, ase tongah-tongah ni krisis na iadopahon hanami, kami tetap optimis. Kami tetap berkarya, bekerja, dan beraktivitas. Janah boi hanami semakin kreatif Tuhan untuk mengatasi segala macam persoalan na iadopahon hanami bani goluh on. Halani porsaya hanami, tenger uhur nami bahwa Allah turut bekerja untuk mendatangkan kebaikan bannami bani goluh on. Halani roh ma Ham Tuhan, ajari Ham hanami haganupan, ase iporluhon hanami laho marparsaoran hu Bamu marhitei tonggo nami. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, ibagas Jesus Kristus, jalo Ham tonggo nami. Amin. Paima ipatumpu hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang, ai ma na tarsurat bani Heber 13 ayat 16. Mambahen na madear ampa na marsibere-bere, ulang ma halupahon nasiam ai, ai galangan na sonai do iharosuhkon Naibata. Sonari ondoskon hita ma galanganta. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, pardear layak, janah na anjahu bennami. Tarima kasih ma hatahonon nami hu Bamu, halani tongtong do ipasu-pasu Ham goluh nami. Domma ihasomani Ham hanami, janah ipasu-pasu Ham horja nami das hubani sadari on. Sonari ibagas malas ni uhur, roh do hanami mangondoskon buah ni horja na dob pinasu-pasuMu in, gabe galangan hatarima kasihon pakon puji-pujian nami hu Bamu. On pe sai jalo Ham ma galangan nami on, bahen hasangapon ni goranMu, janah mambahen lambin marhataridahan harajaonMu i dunia on. Ibagas goran ni AnakMu, Jesus Kristus Tuhan nami, jalo Ham ma tonggo nami on. Amen. Ganup binereMu in tonduy pakon angkulangku. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai na papansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saut ma harosuh ni uhurMu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosa nami songon panasap nami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangagou. Misir ma nasiam, janah gabe siboan pasu-pasu ma ham. Anjaha sari bani haganup halak, ai nini Tuhan Naibata do hubanta: Porluhon hanima ma hadoharon ni huta pambuanganku bannima, anjaha apiti hanima ma sidea i lobei ni Jahowa, ai ibagas hadoharon ni sidea dihut do hanima mardohar. Sada Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini bani tonduymu. Amin. Shalom, salam sehat hubanta haganupan, age nasiam na i rumah. Uhurnami haganupan hita kuriata na i gareja on, ulang dong na manadingkon tempat on sampai bois haganupan acarata masuk bani acara perayaan. Sonari paima masuk hita bani tiup lilin kue ulang tahun na pa-43 tahunkon, tangar hita lobei penegasan warta jemaat i kuria GKPS Cililitan. Eak Bapa Inang hita haganupan, sonai homa age na maposo, adik-adik sekolah minggu, sonari ibasahon hanami ma na menjadi penegasan ni warta jemaat. Warta jemaat na dob hita bagihon hubanta, sonai homa age berita keuangan ni kuriata tene na dob hita bagihon. Ai ma untuk Minggu tanggal 15 November 2020. Na parlobei ma ai himbauan hubani hita haganupan jemaat GKPS Cililitan, ase totap hita untuk mematuhi, melaksanakan protokol kesehatan dengan memakai masker, cuci tangan dengan air bersih, air mengalir, jaga jarak, tidak bersalaman, makan makanan yang sehat dan bergizi. Na paduahon, untuk ibadah Minggu tanggal 22 November 2020, ai ma minggu depan, ai ma i garejanta on, ai ma untuk sektor 1, 2 pakon 3, tene. Untuk orang tua, lansia, anak sekolah minggu, jemaat na hurang sehat atau hurang fit, ase tetap ma lobei untuk sementara on mengikuti ibadah live streaming GKPS Cililitan. Artini melaksanakan ibadah i rumah tene, songon na ipadas nongkan ai. Terus na patoluhon, berita duka cita, domma marujung goluh inang simatua ni Bapa Rabin Purba, ai ma inang Tioria boru Sirait, i huta Lumban Manurung, Porsea, Sumatera Utara, bani tanggal 8 November 2020. Mulak do hu huta keluarga ai, ase tonggohon hita keluarga ai, ase podas sidea tarapoh. Berita duka cita na paduahon, domma marujung goluh inang Masdiati Saragi, ai ma inang simatua ni Bapa Rolando Tarigan, bani ari Senin tanggal 9 November 2020, i huta Saribu Dolok, janah domma isuanhon jenazah ni orang tua ai bani tanggal 11 November 2020, ase tonggohon hita homa keluarga ai, ase podas sidea tarapoh homa. Tugah-tugah humbani seksi bapa, iadongkon do rapat untuk seksi bapa bani ari Sabtu tanggal 21 November 2020, pukul 19 WIB atau pukul 7 malam sampai selesai. Na ilaksanahon dengan menggunakan fasilitas Zoom. Acarani ai ma pembahasan program kerja tahun 2021. Ase hubani haganupan hita bapa, bergabung ma hita atau dihut ma hita bani rapat ai. Tugah-tugah humbani seksi wanita, bani hari Minggu sadari on, tanggal 15 November 2020, bani pukul 15 atau pukul 3 sore holi WIB sampai selesai, dengan menggunakan fasilitas Zoom, Iadonghon do homa rapat untuk seksi wanita. Agendani ai ma untuk pembahasan program kerja tahun 2021 seksi wanita. Hubani nasiam seksi wanita ase dihut ma bani rapat ai. Nah, selanjutni sosialisasi kegiatan hari ulang tahun Kuria GKPS Cililitan na pa-43-hon. Na parlobei bahwa sadari on, ai ma Minggu tanggal 15 November 2020. Saut do atau ipamasa do, janah domma terlaksana nongkan ai kebaktianta untuk hari ulang tahun Kuria na pa-43-hon. Janah model kebaktianta domma idihuti hita nongkan ai, ai ma secara kebaktian penyegaran iman atau KPI tene secara live streaming homa boi hita dihuti. Na paduahon na menjadi bagian rangkaian ni hari ulang tahun Kuriata na pa-43-hon on, iadonghon do malam puji-pujian bani ari Sabtu tanggal 20 November 2020 pukul 19 atau pukul 7 malam sampai salosei marianan i GKPS Cililitan on dan ditayangkan secara live streaming hubani haganup jemaat. Janah sanggah berlangsung acara ai, ase hita padas ma songon na ucapan syukur atau malas ni uhurta bani hari ulang tahun ni Kuriata tene. Ai ma untuk manupaki kegiatan ni Kuriata i gerejata on, sonai ma secara khusus homa laho padearhon atau pengadaan lift GKPS Cililitan. Ase lebih mudah orang tuata tene na dob marumur, berusia lanjut, boi masuk, boi tetap markebaktian sidea hu rumah ibadahta on. Ai ma tujuan utamani. Nah, selanjutni masih bagian ni hari ulang tahun Kuriata, iadongkon do homa padashon aksi sosial pangurupion sembako hubani anggota jemaat GKPS Cililitan na terdampak halani COVID-19. Na terakhir bagian pelaksanaan hari ulang tahun ni Kuriata ai ma sise virtual hubani jemaat GKPS Cililitan. Na dalam rangka hari ulang tahun GKPS Cililitan pa-43-hon on oleh Bapak Pendeta dan Penginjil Wanita Resort GKPS Cililitan. Ai ma na tujuanni saling manonggohon tene, alani sadokah ni on hita lang boi pajumpah secara langsung songon na dob in sebelum Maret. Nah, tapi melalui pelaksanaan kegiatan on, isise do secara virtual holi jemaat-jemaat GKPS Cililitan. Ai ma na ibaen ni holi Bapak Pendetata sonai homa penginjil wanita. Nah, selanjutni, ielekhon hanami, janah ipangindohon hanami hubanta haganupan, ase tetap hita serahkon galangan partonggoanta, sonai homa age galangan kebaktian mingguta, hu rekening ni Kuriata GKPS Cililitan, halani domma akhir tahun dan tutup buku tene. Jadi anggo domma hita transfer, hita patugah hubani bendahara Kuriata, hita patugah bukti transferni, ase icatathon tene. Sonai do homa himbauan hubanta ase lunashon hita ma homa siluah pesta wanita, siluah pesta pemuda, diakoni sosial GKPS Cililitan tahun 2020. Songon na ihatahon hanami, domu ma ai alani hita domma tongkin nari masuk bani bulan Desember menutup tahun on tene. Selanjutni rapat-rapat na berlangsung i jemaat GKPS Cililitan. Rapat terakhir seksi-seksi iharapkon ai, ai ma bani tanggal 19 November 2020. Selanjutni holi iadongkon ma rapat majelis, ai ma bani tanggal 28 November 2020, dengan menggunakan fasilitas Zoom, holi panorangni ipatugah hanami pe. Nah, selanjutni sinode jemaat iadongkon bani tanggal 29 November 2020. Tetap do homa menggunakan fasilitas Zoom, na irencanahon imulai pukul 13 WIB das hubani sampai selesai. Nah, terakhir jadwal Natal i GKPS Cililitan. Natal Sekolah Minggu kelas kecil, iadongkon bani tanggal 5 Desember 2020. Untuk Natal Sekolah Minggu kelas tanggung pakon remaja, niombahta ai ma tanggal 12 Desember 2020. Untuk Natal wanita pakon bapa, irencanahon bergabung dengan Natal bapa dan wanita Resort Cililitan, yang waktunya nanti akan ditentukan kemudian. Kemudian Natal pemuda, iadongkon ai bani saat ulang tahun pemuda, bani tanggal 26 Desember 2020. Sonai ma, Bapa Inang hita haganupan, penegasan warta jemaat banta bani minggu sadari on, Tuhan ma na mamasu-masu pargoluhanta, horas ma banta haganupan. Terima kasih bani penegasan warta jemaat banta. Hita haganupan na merasahon syalom bani ulang tahun na pa-43 tahunhon, age na i rumah pe, age na i gereja on, tepuk tangan lobei hita pitu hali, opat tambah tolu, mulai hita. Dua, tolu, opat, lima, onom, pitu. Manungkun hanami, jelas pe live streamingta i rumah? Jelas, puji Tuhan. Isapa hanami haganupan kuria GKPS Cililitan na i rumah. Ulang lupa nasiam marsisalaman tene Bapa Inang age niombah. Anak-anak sekolah minggu na marsekolah minggu pe haganupan. Haganupan kuria na adong juga i tempat on totap hita marmalas ni uhur. Anggo huhatahon, selamat ulang tahun GKPS Cililitan na pa-43 tahunhon. Jawab hita, tagline-ta tene, idingat hita do. Coba hita da. Selamat ulang tahun na pa-43 tahunhon GKPS Cililitan. Sitogu-toguan, sari bani na marhahurangan, pongkut bani horja na madear. Lape saragam, paningon saragam, anggo lang ipotong hita kue ni ulang tahun, lang ibagi hita, paningon saragam, halani ai do semangatta ibagas ulang tahun na pa-43 tahunhon on. Selamat ulang tahun na pa-43 tahunhon GKPS Cililitan. Marsitogu-toguan, sari bani na marhahurangan, pongkut bani horja na madear. Anggo tahun na lewat kan dong do dodingta, doding marsada ma ya Bang ya, Bang Agus, ciptaan Bang Agus, boi do hita martangkap tangan ganupan. On age pe lang martangkap tangan, age horbangkon hita tanganta tene. Sahali nari, selamat ulang tahun GKPS Cililitan na pa-43 tahunhon. Marsitogu-toguan, sari bani na marhahurangan, pongkut bani horja na madear. Amen. Ai ma tongon, sai saut ma haganup hira rosuh ni Tuhan banta. Sai marsari bani na marhahurangan, marsitogu-toguan, pongkut bani horja na madear, anjaha rap hita menciptahon kesejahteraan marhadoharon. Kue ulang tahun sudah siap? Musik kita nyanyikan. Selamat ulang tahun. Jemaat kami undang untuk berdiri. Happy birthday. Happy birthday to you. Cililitan singing happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Iotang hanami PMJ, pimpinan majelis jemaat, menjaga jarak. Bapak Pendeta Resort, Bapak Pendeta Nyaman Tawar, Saragi, keluarga lansia, Inang Nyonya Jawalsen Purba, pakon i Mapelas, tulang, Sintua Dolok Sitopu, pakon i Inang, ase Leon. Ketua-ketua seksi kategorial, seksi sekolah minggu, pemuda, wanita, bapak. Panjang umurnya, panjang. Perwakilan unit pelayanan, hubani pembangunan, kebaktian, diakonia sosial. Ketua-ketua sektor, ke sektor sada, dua, tolu, opat, lima, onom. Haganupan ijon. Sederhana do kueta santorap on halani sederhana do perayaanta ibagas kategorial, perwakilan unit pelayanan pembangunan kebaktian diakonia sosial, ketua sektor 1, 2, 3, 4, 5, 6. Domma ijon ganup. Hita lang dong maniup lilin da, lang itiup. Tapi imintokkon do, imintokkon. Ganti lagu. Happy birthday, tiup lilin. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Cililitan. Happy birthday to you. Panjang. Ya. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday, Cililitan. Happy birthday. Panjang umurnya. Panjang umurnya. Panjang umur. Ketua HUT, pelaksana HUT, Bapak Ketua Wedian Saragi ma na mamintokkon pakon ni PMJ, sekretaris. Bapak Walian, sada mamintokkon. Bagi kuenya perwakilan. Bagi kuenya, potong kue. Ketua HUT, ketua HUT di sini di depan. Sekarang juga, sekarang juga. PMJ membagi kue kepada yang di depan semua. Tolong inang dari sektor 4 untuk menolong untuk membagi kue. Sama pendeta dulu. Sama ketua pelaksana. Tayangan slide boleh, tayangan HUT boleh dimainkan. Semua, semua ketua-ketua sektor, lansia, semuanya. Ya. Ya, semua harus dapat, yang di depan harus dapat. Ketua sektor 5, ketua sektor 2, ketua sektor 6, ketua sektor 4, Bapak Wildiando, ketua sektor 1, Inang Sintua Ratna Dewi Sumbayak, sektor 3, domma, bere ham ganupan, paningon dapot kue ganupan. Tanda ni malas ni uhurta, andohar nasiam PMJ pe penuh kasih sayang bennami kuria on, mambere na manis bennami, mambere warna na cantik bennami. Ai ma harapanta ibagas 47 tahun on sebagai kepala nasiam. Ganupan dapot. Sai marhadoharon hita, marhiteihon ni pimpinan nasiam i kuria GKPS Cililitan na tarbarita on. Ketua seksi sekolah minggu. Hari ini, hari yang kau tunggu, bertambah 1 tahun usiamu, bahagia. Pemusik, pemusik dong. Kantoria. Ambil Roy. Ayo semua berdiri, masih kalau berdiri untuk difotokan. Halani ijon do koordinator dana. Tongah des bai, ija do tongah ai. Bere ham kue bani koordinator dana, GKPS Cililitan. Halani lang bahat hita ijon tim Covid, tim multimedia, bere nasiam ma i atas ai, sidea do marloja mar-live streaming. Anggo boi bagi ma ganupan kue in. Sada malas ni uhurta ibagas sadari on. Oh, boto nami sama Stef Risma manjalo kue dari tim Covid. Maju hu lobei. Ise na sihol mandapot kue, nasiam pe muda in, ase dapot jodoh. Jalo ma. Melindungi kamu serta tercapai semua kehendak cita-citamu. Mudah-mudahan diberi umur panjang. Mewakili pengurus resort, dong ijon sekretaris boto nami. Semoga Tuhan. Ya. Semoga Tuhan. Sekretaris resort, sekretaris resort. Melindungi kamu serta tercapai semua kehendak cita-citamu. Sekretaris resort dong ijon, bere ham. Ase beritahu holi resort on, pakon ni pendeta resort. Diberi umur panjang, sehat selama-lamanya. GKPS Cililitan. Selamat ulang tahun. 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 Selamat ulang tahun. Yeah. Yeah. Domma jalo nasiam kue, in ma kue malas ni uhur humbani panitia HUT pakon ni PMJ, ase torgis ringgas hita mangkorjahon horja pelayanan, manis ganupan songon coklat in tene. Jadi pendeta pe bolehlah duduk, PMJ pe bolehlah duduk, kita masuk kepada satu lagu Ringgas Hita Marhorja, anjaha boi iondokkon hita i bangkunta bei. Oke. Setelah lagu on, masuk hita bani kata-kata sambutan. Na dong i gareja on, anggo live streaming masih oke. Ulang mulak hita da, domma ipilih hita jadwalta roh hita hu gareja on tene. Jadi ulang lobei mulak. Rup hita holi mangakhiri acara on. Siap doding on, siap-siap kata sambutan humbani ketua pelaksana, Bapak Sintua William Saragi Sumbayak. Boi ma manortor hita lo i bangkunta bei. Manortor hita, Bapak. Jongjong hita, Bapak Inang, manortor hita. Ringgas hita marhorja, ase tonsa marhasonangan ngolunta on. Songon hata ni Tuhan nongkan ringgas. Sir do tong Tuhanta mambere Saut ma tongon hata in hata na madear bani tongah-tongah ni pargoluhan ni jemaat GKPS Cililitan na marulang tahun pa-43 tahunhon ibagas sadari on. Sonari tangar hita ma hata sambutan na parlobei humbani ketua pelaksana, hubani Bapa Sintua Weldian Saragi Sumbayak, ibere hanami panorang. Horas ma hubanta haganupan, salom. Ya, jadi au na songon mewakili haganupan panitia humbani seksi bapa sonai ge sektor opat GKPS Cililitan. Padaskon na songon kata sambutan tene humbani hanami panitia na parlobei. Puji-pujian pakon tarima kasih hatahononta hubani Tuhan Naibata na dob mambahen atap pe mamasu-masu haganupan horjanta boi mardalan ibagas na dear das hubani panorang on. Sebagai panitia, domma irancang hanami rangkaian kegiatan domu hubani pesta bapa, sonai age hari ulang tahun kuria na pa-43 tahunkon. Na parlobei ai ma berupa webinar domma terlaksana bani tanggal 8, janah na mangihut sisei virtual. Berusaha do panitia bekerja sama pakon ni full timer, manisei sekitar 120 kepala keluarga jemaat GKPS Cililitan. Na berdasarhon penglihatan ni ketua sektor pakon ni panitia sangat membutuhkan dukungan doa. Pangarapan nami marhitei sisei virtual na ibaen ni panitia bekerja sama pakon ni pendeta full timer GKPS Cililitan, semakin margogoh ma kuria mandompakkon pandemi COVID-19 na idompakkon hita secara bersama-sama bani panorang on. Na paduahon, ibahen panitia do berupa aksi sosial. Domma isiapkon panitia pakon ni pimpinan majelis 90 paket sembako na sihol ondoskonon hubani anggota jemaat na paling terdampak bani pandemi COVID-19 na idompakkon hita bani panorang on. Bapa inang hita haganupan, bani tanggal 20 November 2020, adong ope sada nari rangkaian acara na sihol adongkononta, ai ma malam puji-pujian. Pangarapan nami, haganupan ma hita anggota jemaat Cililitan on secara khusus mensukseskan acara on ase boi mardalan ibagas na dear. Na patoluhon, bapa inang hita haganupan, das bani panorang on domma tarpatumpu panitia banggal ni uhur humbani hita haganupan jemaat GKPS Cililitan sebesar 49.450.000 rupiah, na laho manumpaki rangkaian horja na dob irancang panitia. Bapa inang hita haganupan, na parpudi sahali tontu bani haganupan kerjasamanta ihatahon hanami tarima kasih na parlobei hubani pimpinan majelis, hubani haganupan panitia, tarlobih hubani hita haganupan anggota jemaat GKPS Cililitan na dob marsada ni uhur mambahen banggal ni uhur ase haganupan horjanta boi mardalan ibagas na torsa. Jadi songon tugah-tugah ni pimpinan majelis, ninuhur nami bani tanggal 20 on, pangarapan nami marsada ni uhur hita mambere banggal ni uhur na laho mangisi kas kuria, tontu peruntukanni domma irancang pimpinan majelis. Jadi sonai ma hata na boi padaskon nami, sahali nari ihatahon hanami selamat ulang tahun ma hubanta haganupan kuria GKPS Cililitan na pa-43 tahunkon. Tuhan ma na mamasu-masu. Terima kasih bani kata sambutan sekaligus laporan humbani Ketua Pelaksana HUT, Bapak Sintua Weldian Saragi Sumbayak. Sonari das ma hita hubani kata sambutan na mewakili sesepuh GKPS Cililitan, iontang hanami nasiam hujon Bapak Sintua Doloksen Sitopu, pakon ni Inang Nyonya Sintua Jawalmen Purba boru Sumbayak. Sekaligus ma on nasiam mamberehon kata sambutan, sekaligus ma on mengenai curhat hati tentang pengadaan lift. Ase haganupan kuria GKPS Cililitan mambogei, manangar naha do haporluan ni lift on bani nasiam orang tua na hinaholongan nami GKPS Cililitan on. Hujon ma nasiam. Salom. Horas ma banta. Mase songon na galek? Baru jam 3 on. Harus semangat di dalam Tuhan, ya. Tarima kasih do hatahononta hubani Tuhan Naibata, tarlobih ibere banta panorang na jenges on, kesempatan na indah on, tarlobih hubennami na lansia on. Tongon do ai domma piga dokah hanami lang roh hu gereja on. Sipata songon na mailong-ilong do diri mangidah hasoman laho gereja mamboan Alkitab. Mase hanami sonon alani matua. Tapi ai ma peraturan pemerintah. Halani ai jalo hanami do ai. Tapi tarima kasih do tahon bani nasiam pimpinan homa. Iarahkon nasiam hanami sadari on marminggu. Halani dokahni ma songon na kahou na nokkan masuk. Ai jadi lobei bilang. Jadi seng hudingat be ijai lobei use na ijai. Lobei ai nini tak ijai. Oh, hudalani pe. Ditaruhkon ma ujai be nomor 16. I ai ma pe anggo domma matua. Hape alani ulang tahun gerejanta on, rumah ni Tuhanta on, rumah panumbahan banta on, 43 tahun. Aduh, sodap ni ai tene. Domma hape 43 tahun. Na boru on mambangun on tahun 77, posodop be au. Hape sonari domma matua. Iya, aduh, puji Tuhan. Sompat dope au. Ulang tahunku tanggal 9 November tahun 1950. Jadi domma matua hape au, tarima kasih ma Tuhan. Ibere Ham dope hanami dihut mangolopkon ulang tahun ni gereja on. Hanami na tolu on, rup-rup do on sapari. On kawan ni suamiku sapari Jawalmin, Bapa Doloksen on. Jadi, odor do hanami. Anggo Bapa Javier Keton, pemuda pe na boru on. Pemuda. Pembimbing pemuda suamiku. Jadi gati si de mardalani, pakon Javier Keton. Dingat baik kan? Jadi tarima kasih ma da. Boi nasiam homa selesai dalam pimpinan porhanger sampai akhir. Tuhan juga berkata kalau terus sampai akhir akan diberkati. Memang goranni pe si Berkat do, pasti do diberkati terus. Tarima kasih ma, idaon hanami bani hita ganup. Terlebih hubani Tuhanta parholong ate banggal in tene. Sonai homa adong rencana mambaen lift. On tontu alani na matua on do ai tene, utamani. Tarima kasih idaon hanami bani nasiam, isarihon nasiam hanami. Tapi on dong porlu danani. Ijai, sonaha do hita na lansia on. Pakatahon hita bani ombahta na dob horja, ase ra mangurupi. Age mahal on, mahal do tongon biaya ni on. Borat do on, borat, borit, borot. Tapi anggo marhasoman Tuhan hita, na urah do ai ganup. Bagi Tuhan tidak ada yang mustahil. Yang tidak bekerja bisa bekerja. Yang sakit akan sembuh. Yang susah akan dihibur. Terima kasih ma hubanta ganup. Songon hata ai nokkan ai. Marsitogu-toguan. Sari bani na marhahurangan, sintong do ai. Pokut bani bagas tonggo, pokut bani horja na madear. Jadi malas uhur nami dong kenai bani nasiam sosial bagi yang terdampak corona on. Age roh corona on, ulang kita mabiar. Siapa takut? Ada Tuhan Yesus yang menolong kita. Anggo tongtong do hita marondos bani Tuhan, haganup do ibaen tupa. Sonai ma lobei humbangku, terima kasih ma hubanta, Tuhan memberkati. Amin. Jadi, Hanami pe tarima kasih ma ihatahon hanami hubani Tuhan. Malas uhur nami dob roh telepon ni pimpinan majelis Cililitan. Roh mangundang hanami sadari on mangolobkon pesta ulang tahun ni gereja on. Sungguh bangga kami karena 8 bulan sudah tidak pernah ke gereja. Terharu nangkin hanami turkonsi laho hu atas on. Yo, siholan ma diri mangidah. Age pe ididah tong live streaming ni altar on, tapi menginjakkan kaki di sini, sungguh bangga kami. Terima kasih sama Tuhan. Jadi hubani nasiam pimpinan majelis, pakon panitia, pakon bani haganupan na mangundang hanami roh sadari on. Jadi hanami malas do uhur nami. 43 tahun perjalanan yang panjang do pardalanan ni kuriata on. Humbani tahun 77 das hubani sonari. Sungguh pesat do pembangunan ni fisik ni gereja on. Humbani na etek-etek hinan do gereja on, hape boi sonon, ai ma itoruskon nasiam haganupan panitia na maposo parhorja GKPS Cililitan on. Ai ma malas ni uhur nami, anggo hanami sapari mamungkah do hansa, maroruskon nasiam ibagas malas ni uhur, ipasu-pasu Tuhan, boi jenges gerejanta on sonon. On ma malas ni uhur nami, hanami jolma na parlobei ijon na martumpu hinan laho pajongjongkon rumah ni Tuhan ibanta. Jadi hanami na bodari sungguh senang tumang bani panungkun nami bani pimpinan majelis nami. Ai domma isemprot nami. Ai mabiar tumang do hanami kaluar memang hun rumah. Halani stay at home on. Jadi, ya ai ma, sipala mabiar ham sintua, nini pimpinan majelis. Ija do ham nuan on nin nami. I rumah ni bapa nini. Tertawa nami, i rumah ni bapa. Ah, tongon ma ham parsindaraya. I rumah ni bapa do tongon i gereja on. Tarima kasih ma tongon hubani Tuhan, on rumah ni bapa do on. Jadi halani ai, halani ipatugah, dong do rencana ni gereja on laho mambaen lift. Malas uhur nami na matua. 43 na lewat, poso pe hita tene. Marlintuni pe hanami, manekka pe hanami. Mula-mula marminggu ijon, hanami bersama-sama do pajongjongkon ihatahon. Marsiboan kursini be do hanami hujon. Piga niombahni, iboan kursini. Tapi lang do setiap minggu ai ingkon kursi kai huhunduli, haganup do boi manghunduli asal ma marsiboan kursini be. Hape sonari malas uhur domma jenges. Jadi sonari ihatahon ma ulahi laho mambaen lift. Merasa ma hanami ihargai ai ma proyek panjang ni kuria on tongon mangidah na matua. Tongon anggo hanami domma mulai na goyang lututta tene. Marsijoloman ma hanami tong bani i laho naik ke atas. Hape dong program on, jadi malas ma uhur nami. Jadi pos do uhurta, halani proyek rencana na jenges do on, i rumah ni bapa on, rumah ni Tuhan on, lang pala mabiar hita, anggo i rumah ni Tuhan, rumahni sungkup do ibaen holi. Halani hubani nasiam na maposo pangindoan nami, podas urupi hita ma pembangunan on, ase podas terlaksana. Sonari etek hanami na matua on menikmati ai, holi pe nasiam songon hanami on ma. Ai ma cita-citanta. Nasiam pe maingon das ma songon hanami on homa lansia untuk menikmati ai holi. Jadi hubanta haganupan ase sirsir ma hita mangurupi pembangunan ni lift ai. Jadi hanami keluarga hun Kalibata, nini bapa on, halani maningon mar aha do, nimnokan ai. Maningon adong do tondolan ni supak humbannami na matua on. Jadi halani ai hanami mambere 1 juta ma tondolan ni supak untuk pembangunan ni lift ai. Ai ma na songon malas ni uhurnami ase podas namin terlaksana ai. Jadi hatahon nasiam, anggo domma holi da ipasang lift ai nini, lang boi terlambat be lansia, halani atap da ija do holi baen ai lang ibotohkan nami. Sai tonggohon nasiam ma, sai sehat-sehat ma nami ganup. Sonai ma, tarima kasih ma ihatahon nami hubanta haganupan na roh on. Halani na maposo do bahat na roh on. Matua do holi homa nasiam. Lang pala bahat-bahat anggo na maposo. Age pe 50.000, 100.000, maningon marsimada ma nasiam. Anggo songon i halak Tapanuli marbagi jambar, anggo lang dapotan, marah do ia. Jadi hita pe ho, sidap marjambar ma hita ganupan ijon, ulang dong na halioan. Sadia pe ai ipasu-pasu Tuhan ma. Sonai ma, tarima kasih hubangku, ijungi bapa ma. Ai nongkan ai hata ni inang do ai. Jadi, Salom hubanta ganupan, horas ma. Horas. Malas tumang. Jadi horas ma hubanta ganupan. Hanami malas tumang uhurnami, pas do songon hata ni inang nongkan ai. Martelepon Forhangel. Ai ija do ham on ningku, i jabu ni bapa nini. Jadi tur heran do ahu mamikiri i jabu ni bapa ai, bapa na ija do ai ni uhurhu. Lang dapot ahu ope ni gereja on. I jabu ni bapa on nini. Jadi malas uhur. Halani songon hata ni inang nongkan ai, isungkun hanami do ma semprot nini, lagi manampon salpu hosion nini. Jadi malas ni uhurnami ai, taringat ma hanami bani parlobei hinan gereja on, terbentuk ni gereja on, 40 tahun na salpu, tepatni tanggal 7 November 1977. 7 November. Tangkas do idingat hanami ai. Halani hupabolo be ceritana, ceritani sonaha lang pala mahua. Usaha ni hanami na parlobei laho mambuat tanoh ni gereja on, age pe tanoh garapan nongkinan. Ibaen hanami do arisan jula-jula. Jadi manawar kol 3 persen dengan catatan 10 persen langsung bani gereja untuk pembangunan gereja. Ai ma pardapot ni tanoh. Ai ma jadi taringat ma muse ahu bani hasoman-hasoman nami 40 tahun, 43 tahun na salpu. Domma laho sidea ganup hu rumah ni Bapa na i surga. Hanami na mando na tading ijon. Jadi sabotulni lungun do uhur, tapi semangat halani nasiam na poso-poso on, ibaen nasiam do program laho mambaen lift hubani lansia. Sementara on hanami lansia ma laho menikmati on. Jadi holi tonggo nami, tonggonta ganup, ase haganupan anggota jemaat ni GKPS Cililitan on menikmati lift on. Berarti ningon lobih 60 tahun ganupan. Ai ma tonggonta. Age sekolah minggu sonari harus ningon diuk do menikmati lift na ibaen tongkoli rencana tong. Ai ma harapan, ai ma tonggo. Jadi hubani nasiam na muda-muda, anggota majelis, ai tongkin nari pe lansia ma nasiam. Jadi rap menikmati ma hita bani acara on. Na penting pangindoanta sehat. Awal pangindoanku bani Tuhan, ulang ielok Ham Tuhan tingki Covid on. Ai tor ibungkus tumang da saholi au laho ningku. Jadi nai ma pikiran ni na matua ra. Jadi nongkan ai inang nami nini, 1 juta hambani nini. Hambani do ai. Ai legan-legan do da. Keluarga do, keluarga, keluarga. Ai hu surga pe lang marboncengan. Tapi keluarga do hita, keluarga do hita. Jadi bani inang nami nongkan 1 juta. Au bapa, au kepala keluarga, lang boi dos. Hambangku 1,5 juta. Nah. Jadi nai ma na tarbahen lobei, anggo hurang holi tongon hita. Boi dope tambah ai. Lang pala mabiar nasiam. Jadi hubani nasiam pimpinan majelis, terima kasih hubani nasiam. Sonai ge bai pandita tene, ya. Bai aku bai pandita siholan ma nami ningku. Hape domma 8 bulan. Jadi terlaksana do sadari on, malas tumang uhur nami. Ya sehat ma ham pandita pakon keluarga haganupan. Jadi ni uhurhu ai ma lobei sahat nami, na hurang lobih maganjang tu, ya minta maaf hanami. Ai ma. Na adong na matua lupa. Au pe siholan do bamu Bapa Pandita, ro gantengni do ham. Malas uhur, senyummu ai ma tong tarlupahon au. Malas uhur. Sonai Bapa Porhanger na mangundang au ge. Ma ho ai tongon do boi roh lansia holi usir au. Lang. Roh ma ham. Nai do nini. Halani ai humben nami pe keluarga Jawalmen Purba Tambak age domma lang ison ia 1 juta humben nami. Jadi teringat do hanami hubani pelayanan nami mula-mula i Cililitan on. Jadi sihol do hanami mandoding ijon. Tiga serangkai ini, Bu. Oh. Tuhan Yesus si parmahan do. Ayat 2 ni. Ayat 3 ni, 118. 118. Ayo, on ma dasar nami, pelayanan nami i kuria on. Mulai 1977. Ijia poso dope hanami. Pak, baen suruhanmu mau. Suruhanmu ma au. Ai sing suya hatamu. Terima kasih bani orang tua nami untuk kisah inspirasi di awal-awal pendirian GKPS Cililitan, Aturang, Tulang, Sintua Dolok Sen Sitopu na dob padaskon tanda malas ni uhurni, udah dicatat ya, bendahara panitia. Jadi dari inang lansia yang di depan tadi ada jumlah 3,5 juta. Tepuk tangan untuk kita semua. Jadi haganupan, songon hata ni orang tuata nokkan, ulang dong na halioan mambere holi pasal lifon. Sonari das ma hita bani kata sambutan. Ma banta ganup, terlebih nasiam orang tua nami na i rumah. Bani acara perayaan on, domma itangar hita. Dampak COVID-19. Sadari on das ma ai hu kuria, marhiteihon ni secara simbolis tongkin nari ipadaskan nami hubani pengurus-pengurus sektor na adong i jemaat Cililitan. Na mangihut Bapa Inang tanggal 20 ari Sabtu on, baenonta do malam puji-pujian, ai ma nongkan na dob ipatugah inang pakon ni bapa na mewakili lansia sura-sura ni kuria on, na laho mangisi kas ni kuria on, kegiatanta haganup bani manipat sataun on, ronsi na laho mambahen pengadaan lift untuk kebutuhan ni orang tuanta. Domma itangar hita nakonai, 3.500.000 pangurupion ni keluarga, na dua keluarga. Bahat dope orang tua nami na lansia. Sonai homa niombah ni kuria on, lang pala hukira payah hita laho pengadaan ni sura-sura ni orang tuanta i. Kebutuhan hal na penting ma ai bani orang tuanta on. Nongkan nini sidea marharat i jolo ma pinggir ni tangga ai laho hu atas. Na berarti do ai butuh ma horja ai baenonta. Halani ai hita haganupan, cara-carata laho patumpuhon biaya ai, domma nongkan ilaporhon ketua panitia 49.500 tambah 3.500.000 ai ma na dapot nuan. Janah on berproses pe on sampai tanggal 20. Lang pala khawatir bapa inang hita haganupan, porini pe lang dong cash bani tahun 2020 on, boi do mandipar ai bani tahun 2021. Halani ai jangan takut. Inang nakuni ai. Yakin do ahu niombah ni ai pe, age pe lang i gereja on, saya yakin mereka berpartisipasi. Halani ai, mari kita dukung kegiatanta on, lang maningon cash, boi do tahun 2021 ipadas. Halani ai, mari kita dukung. Hata on, hata sitambahan ni hasomanku, bekam pauti. Ya, manambai sahap ni hasoman nami, porhanger. Terima kasih hubani Tuhan, ibere hubanta sada malas ni uhur bani panorang sadari on, ai ma na marayahon ulang tahun ni hurianta, pa-30-tahunkon. Parlobei hita malas uhurta, apalagi hanami ijon, pimpinan ni bani panorang on, hubani orang tua nami, na dob mendirihon gereja on, 43 tahun yang lalu. Tongon nasiam bapa, ase boi hanami haganupan generasi ni nasiam, boi mandalankon horja on ibagas na dear, ase makin mardohar ma tongon jemaat GKPS Cililitan, hubani lobeian ni ari on. Tarlobih ma ibani sadari on hita, domma iarahon hita ulang tahun ni jemaatta on, ibagas na sonon kondisini. Malas uhur. Tarima kasih ma hubani nasiam haganupan panitia. Sonai homa ketua ulang tahunta ibani sadari on, sonai homa na mangidangi haganupan. Ase boi hubani ari-ari na roh homa, boi jemaatta on menjadi berkat, menjadi terang i tongah-tongah ni hurianta, tarlobih i jemaatta GKPS Cililitan. Jadi non pe hanami pimpinan ibani panorang on boi mangkatahon tarima kasih hubanta. Yakin do hanami, jemaatta GKPS Cililitan on ai do sada malas ni uhur ijon untuk mangkorjahon sahorja na madear, selalu saling mendukung, marsitogu-toguan, sari hita haganupan, ase boi suara-suara ni orang tuanta i boi ilaksanahon hita ibani tahun 2021. Anggo boi marminggu sidea, boi ma tongon riap hita, boi sidea marminggu ibagas na dear, lang pala be songon na holsoan manaki tangga ai tene. Jadi alani horja na madear do ai, yakin porsaya do hanami sada do hita haganupan. Songon na hata ni parhanger nangkin ai, jangan khawatir untuk mengumpulkan dana, anggo dong do uhurta marsiurupan, boi do dapot ganupan ai. Selamat ma hubanta haganupan, jemaat GKPS Cililitan na dong i gereja on sonai homa na i rumah. Age pe lang boi nasiam roh hu gereja on, tapi sada do hita malas ni uhurta ibani na marayahon ulang tahunta. Tuhan Naibata ma na masu-masu hita haganupan. Jadi sepakat ma hita tene haganupan age kuria nami na manonton pe i rumah live streaming. Sepakat ma hita songon hata ni orang tuanta anjaha penegasan humbani PMJ. Pasaut hita ma lift i GKPS Cililitan untuk orang tuanta anjaha untuk hita untuk waktu yang ke depan. Anggo secara pribadi, oh, berarti hupake ma holi lift ai anggo matua au GKPS Cililitan on. Paningon sonai ma tene pikiranta, atap pe mungkin dong pikiran-pikiran na berkembang bani piga-piga panorang on, tapi songon hata ni PMJ, songon hata ni orang tuanta, na madear bani sidea ai, na madear ma banta i haganupan, ulang takut hita, anggo duit do, pindo hita bani Tuhanta in, ipasu-pasu haganupan horjanta, ase boi marsibere-bere hita. Nai ma tene, jadi sepakat ma hita bani proses panjang pe on, lang mungkin ibagas tahun on pengadaan ni ai, halani banyak proses yang akan dipikirkan, tapi sada ma uhurta ibagas ulang tahun pa-43-hon on, lift GKPS Cililitan akan diadakan untuk waktu yang Tuhan tetapkan. Jadi sonari das ma hita hubani sada bentuk kegiatan ni HUT 43 tahun ni na ibahenkon ni sektor opat sebagai ketua pelaksana pakon ni haganupan pengurus bapa bahwa dong do bantuan sosial hubani haganupan na berdampak COVID-19 on, pemberian bantuan bansos, bantuan sosial. Jadi secara simbolis iserahkon PMJ ma on hubani perwakilan hubani sektor-sektor. Jadi nasiam pengurus sektor ma tene na mangkobaskon ai, atap nasiam na manjalo langsung, nasiam mandistribusihon bani jemaat nasiam, atap dong ijon jemaat ai, nasiam ma. Jadi panorang sonari penyerahan simbolis bantuan sosial HUT ulang tahun GKPS Cililitan na pa-43 tahunkon pakon ni HUT Bapa na pa-25 tahunkon. Bere hanami ma panorang. Ketua sektor sada. Shalom, horas ni banta haganupan. Malas uhur GKPS Cililitan, pasu-pasu Tuhan, domma marumur 43 tahun. Janah domma melakukan tri tugas panggilan gereja sadokah on. Halani ai tarpuji ma Tuhan. Songon ibotoh hita, gereja ai ma na ipajongjong Tuhan. Lang jolma pajongjongkon ai. Songon na ihatahon Tuhan Jesus, "Di atas batu karang ini Aku mendirikan gereja, dan alam maut tidak akan menguasai gerejanya." On ma ialami hita ai. On ma sada malas ni uhur ibanta. Halani ai do ase terus hita martarima kasih hubani Tuhan. Janah yakin do ahu, on do dorongan hubani haganupan kurianta GKPS Cililitan. Age pe masa pandemi COVID-19 sonari, tapi hita terus didorong laho merenungkan kebaikan Tuhan dengan kehadiran ni gerejanta ijon. Halani mambahat dampak na madear halani parjongjong ni kurianta ijon. Jadi, anggo irayahon hita ulang tahun songon on, tontu songon na somal hita manaili hu pudi janah manatap hubani masa depan na laho roh. Ya, sotikan nasiam hasoman sirenungkononta anggo marayahon ulang tahun sonon. Na pertama, dalam perkembangan ni dunia on anggo idah hita, kita mengalami hal-hal ketidakpastian. Jadi anggo i gereja on hita, ijon adong kepastian. Lalu kebenaran firman Tuhan, sonai nantuari, sonai sadari on, sonai do homa na laho roh. Janah lalu semakin dohor hita hubani Tuhan, iahapkon hita do haganupan ai. Aha na ihorjahon hita sesuai hubani maksud tujuan Tuhan, ijai iahapkon hita mambere rasa damai dan untuk menikmati hidup dalam kekayaan kerajaan Allah. Sonai-sonai ma torus kehidupan on bani halak na porsaya, on ma sada ni hamalason ni uhurta. Na paduahon, gereja adalah kumpulan orang percaya yang selalu didorong melaksanakan kehendak Allah di dunia ini melalui keteladanan, melalui kegiatan-kegiatan karunia-karunia Tuhan na ibere hubanta. Jadi iahapkon hita setiap melaksanahon pandiloon, ijai iahapkon hita bahasa hita on maharga do i lobei-lobei ni Naibata. Age pe setiap aha na irencanahon ni gereja on, parsaut ni ai haganupan ai ma halani anugerah Tuhan. Tapi hita na porsaya, ipake Tuhan adong na manuan, adong na paiason, marhiteihon ni bage-bage talenta na ibere Tuhan hubanta. Janah setiap ilaksanahon hita haganupan kegiatan ai, kita merasa sangat berharga i lobei-lobei ni Tuhan. On ma ialami hita ibani na margereja on hita. Pakon na patoluhon, mendorong rasa syukur serta meningkatkan kualitas kehidupan. Halani marhiteihon ni kegiatan, marhiteihon ni tanggung jawab, marhiteihon ni talenta-talenta, ijai do hita sebenarni melakukan penginjilan. Dan ialami hita i tongah-tongah perjalanan ni sejarah ibagas gereja on, ada salib, tapi ibalik ni ai ada kemuliaan. adong pengorbanan, tapi bahat ma anugerah Tuhan ialami hita bani kehidupan on. Janah iboto hita sebenarnya kekuatanta i tongah-tongah ni gereja on, on lang dari kita untuk kita, tapi adong ijon sebenarnya na isobut Eben Ezer, yaitu ada kedaulatan Tuhan. Janah hujai ma tong homa hita porsaya, halani ijai songon arti ni Eben Ezer, batu pertolongan. Halani ai, Bapa Inang, nasiam haganupan kuria GKPS Cililitan, malas ma uhurta. Atau na iboto hanami, terus do berkembang holong, terus do berkembang hasadaon, janah terus do kurianta ingin berbuat terbaik i tongah-tongah ni tri tugas panggilan gereja, janah memang bahat do homa hal-hal na luar biasa na boi ihorjahon hita i tongah-tongah ni gerejanta i GKPS Cililitan on. Halani ai, lambin margogoh ma nasiam haganupan manurushon panggilan marhiteihon ni kehadiran GKPS Cililitan on. Janah yakin ma hita, kuasa Tuhan terus do marhorja i tongah-tongah ni pardalanan hidupta. Janah Tuhan ma marsangap, janah igoki pangarapan pakon pasu-pasuni ma kehidupanta untuk hu lobeian on. Tuhan ma marsangap, salinari hatahon hanami, selamat ulang tahun pa-43-hon. Tuhan ma mamasu-masu hita haganupan. Terima kasih ma. Hanami keluarga Pendeta Juniaman Saragi, padaskon selamat ulang tahun pa-43-hon Kuria GKPS Cililitan. Andohar gabe gareja na sali, janah siboan pasu-pasu. GKPS Cililitan marsitogu-toguan, sari bani na marhahurangan, oput bani horja na madear. Amin. Shalom. Perayaan akan usia adalah sebuah penanda, sebuah pengingat akan apa yang sudah lewat dan apa yang akan datang. 43 tahun, waktu yang cukup untuk melihat kekuatan dan juga untuk menentukan arah ke masa depan. Selamat ulang tahun ke-43 kepada GKPS Cililitan dan selamat menentukan ciri pelayanan ke masa depan. GKPS Cililitan marsitogu-toguan, sari bani na marhahurangan, pongkut bani horja na madear. Horas ma. Salom banta kuria GKPS Cililitan. Selamat ulang tahun ma banta i kuria on. Tarima kasih ma hatahononta hubani Tuhan, na mangkasomani kuria on bani pardalananni sadokah 43 tahun on. Buei do na masa na idalani hita i tongah-tongah ni keluarga, age i tongah-tongah ni kuria. Tapi das bani panorang on, iparhorasi Tuhan do hita, ihasomani Tuhan do hita, anjaha ipasu-pasu Tuhan do hita, hita haganupan bani panorang on. Hita tingkatkan ma hasadaonta. Hita tingkatkan ma age holong marsihaholongan i antara hita. Hita tingkatkan ma age kegiatanta i tongah-tongah ni kuria in. Halani in do pataridahkon hubani dunia on, paboa hita ai ma garam pakon panondang ni dunia on. Isuruh Tuhan do hita laho marsaksi. Patut hita marsaksi hubani haganupan dunia on. Halani ai, hatahon nami ma, GKPS Cililitan, marsitogu-toguan ma hita, sari bani na marhahurangan, pongkut ma hita bani horja na madear. Amin. Hanami keluarga Pendeta Elispan Purba, ibagas malas ni uhur, mandaskon selamat ulang tahun hubani kuria GKPS Cililitan pa-43-hon. Andohar ma Tuhan tongtong mangiring-iring, manogu-nogu, janah mamasu-masu kuria GKPS Cililitan bani na marhasadaon, marsaksi ampa mangidangi i dunia. GKPS Cililitan. marsitogu-toguan, sari bani na marhahurangan, fokus bani horja na madear. Amin. Hanami keluarga penginjil Lertina Saragih mengucapkan selamat ulang tahun GKPS Cililitan na pa-43 tahunkon. Riap ma hita manjaga hasadaon ni kuriata, gabe hasangapon ni Tuhan. GKPS Cililitan marsitogu-toguan, sari bani na marhahurangan, pokut bani horja na madear. Tuhan mamasu-masu. Amen. Hanami keluarga Sintua Jamulianer Saragih mengucapkan selamat ulang tahun GKPS Cililitan ke-43. Jemaat GKPS Cililitan marsitogu-toguan, sari bani na marhahurangan, pokut bani horja na madear. Amen. Horas, horas, horas. Salom. Horas ma banta ganupan kuria ni Tuhan. Arap do uhur, ibagas na sehat do hita bani na merayahon pesta kuria sadari on. Hanami sekeluarga padaskon, selamat ulang tahun pa-43 tahunkon GKPS Cililitan. Andohar hita songon pangarapan ni Raja Salomo bani 1 Raja-Raja 8 ayat 61. Halani ai, sai gok bani Naibata Jahowa in ma ganup uhur nasiam. Marparlahou ma nasiam ibagas titahni, anjaha ramotkon nasiam ma ganup parentahni songon sadari on. GKPS Cililitan, sari bani na marhahurangan, marsitogu-toguan, janah pokut martonggo pakon mangkorjahon harosuh ni Naibata. Amen. Salom ma hubanta haganupan. Hanami sekeluarga padaskon selamat ulang tahun hubani kuriata GKPS Cililitan na pa-43 tahunkon. GKPS Cililitan marsitogu-toguan, sari bani na marhahurangan, pokut bani horja na madear. Amen. Horas, horas, horas. GKPS Cililitan padaskon selamat ulang tahun na pa-43-hon GKPS Cililitan. Semakin kompak laho mamuji pakon pasangapkon goran ni Tuhan. GKPS Cililitan marsitogu-toguan, sari bani na hurangan, pokut bani horja na madear. Amen. Horas, hanami na mewakili seksi inang GKPS Cililitan mangkatahon, selamat ulang tahun hubani kuria GKPS Cililitan na pa-40 tahunkon, pakon selamat Minggu Bapa na pa-25 tahunkon. Sai andohar ma hita sehat-sehat di masa pandemi COVID-19 on. Janah ulang lupa, tetap lakukan 3M, mencuci tangan, memakai masker, menjaga jarak. Salam sehat ma hubanta haganupan. Horas. Shalom ma hubanta haganupan. Salam sehat. Hanami mewakili haganupan na maposo GKPS Cililitan mengucapkon selamat ulang tahun hubani GKPS Cililitan na pa-43 tahunkon. Semoga GKPS Cililitan semakin menjadi wadah bagi jemaat untuk bertumbuh dalam iman dan pengharapan, terlebih dalam masa sulit yang sedang kita alami pada saat ini. GKPS Cililitan, marsitogu-toguan, sari bani na marhahurangan, pokut bani horja na madear. Amen. Horas, horas, horas. Horas. Kami dari Seksi Sekolah Minggu GKPS Cililitan juga turut mengucapkan selamat ulang tahun buat gereja kita GKPS Cililitan yang ke-43. Kami berharap seluruh kuria jemaat GKPS Cililitan tetap dan malah semakin kompak ke depannya. Dan kami juga berharap kita GKPS Cililitan semakin lebih berperan serta dalam menciptakan bibit-bibit unggul sumber daya manusia yang lebih berkualitas untuk pembangunan gereja dan terutama di lingkungan GKPS Cililitan. Terima kasih, sekali lagi kami ucapkan selamat ulang tahun GKPS Cililitan ke-43. Marsitogu-toguan, sari bani na marhahurangan, janah pokut bani horja na madear. Horas. Hita songon pangarapan ni Raja Salomo bani 1 Raja-raja 8 ayat 61. Halani ai, sai gok bani Naibata Jahowa in ma ganup uhur nasiam, marparlahou ma nasiam Was blind.